in ah, Mission News ngai to pah ni in maw. Mission News khit ciangin ah a kizomin, la dawng khat ngai ni in, tua khit ciangin lesson hun tawh kizom to pah ni maw. Tu-in ah i Pa Suan nang in ah, thung hun hapna hong nei uh le maw. A kiza hia? Kiza mah e. Thungen ni le. Vangliatna hehpihna tawh kidim ka nuntakna hong nei hong bawl kong biak Pa Pasian. Topa nangman na pawlpi mite neu pen pan lian pen dongin ah dan hun sung nuamtak in ah ihmu in ah na bawlsa khuavak pha Sabbath te hong zangsak bek tham lo in ah, Sabbath school hunte kipan thei dingin hun hoih hun pha nong piak man a masa na tungah lungdam thu hong ko ing. Pa Pasian aw, nangman thupha hong pia inla, hong ompih inla, ka hun sung uh Sabbath school lesson hunte, ahi zongin sun hunpite, AY hun dong nangman ka neih lai khempeuh nangman siangtho taka nong gualzawhpih a, nangman nong ompihna tawh, lungdam kipak le pawlpi mite kilamthakna ka neih theih ciat theihna dingun mimal khat ciat thupha nong pia nong ompih ding utin ka Umpa Jesu min suangin hong ngen, hong kiap, hong sang na vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah i Mission News genna Liannuam Boihtung pan ngai ni in ah, Liannuam Boihtung pan Mission News genna i ngaih khit ciangin a bante namtakin zom to ni le, lungdam mahmah ei. Happy Sabbath na vekun. Tuni a Mission News ding pen, thulu pen holimna a piangsak a puan cih thulu hi. Kei ka min pen, Glenn Lee hi in ah, kei pen kum 55 pha in ah, ni khat pen puan ka hoihhoih ka sak mahmah tawh pen i Norway gam ahi Oslo ah meileng tuangin ka pai laitakin ah, ka gei ah pen nupi khat maw, kum 66 khawng a pha ding khat hong tun ah, tua nu tawh, amah ka gei ah tun ah, aman pen hong en en, ken zong lamdang sa pian in ah, amah i hong et pen hih ka vei lamah i ka puan hi maw, a vei lamah bang kiat hiam cih leh pen Advent Airline Steward Glenn Lee cih kiat in ah, tua pen minute 5 sung bang tua dan hong en en in ah, ken zong, la hopih ngam tuan lo in ah, tua ciang in ah a sawt lo in ah amah pen hong paukhia maw. Aman ah bang dong hiam cih leh, hong theisiam in maw, ken hih dan Advent Airline pen za ngei lo ka hih ciang a, i nang tu teng a na sem na hiam ci-in dot ciang in ah kei zong lawp takin ah maw, he sem mah i ngei ci-in ah. Tua khit ciang aman, tua leh no koi teng ah, koi teng teng ah maw leng nei vuam ci-in dot ciang in ah ken, ko pen mun khat bek ah i maw leng ung, tu ung ka cih ciang in ah aman pen, tua khit ciang ah, bangmah dong nawn lo, ai la ken bangmah la gen sawm nawn tuan lo in ah, tua khit ciang a sawt lo ciang aman zong dong leuleu in ah, aman bang dong hiam cih leh, tua leh no i vanleng kuan ah pai nading sum tampi a bei hiam, i a tuan nading maw sum a bei tampi a bei hiam ci hong dot ciang in ah ken pen hih pen a khom hi ka cih ciang aman pen lamdang sa e maw, i lamdang sa in ah bang hang in ah hih khong hiam ci hong dot ciang in ah ken bang ci gen hiam ka cih leh, a beisa 2000 kum lai in ah pen hih man ding in ah maw i sum hong kipia, i a man ding maw i kipia khin hi ci ka gen ciang aman, telpak lo man in ah i a lungkham in ah, i tua khit ciang in ah, a ngaihsutsut ciang in ah, aw, ka thei ve. A hiang in ah kei a ding in ah maw i hih upna, vantung gam upna ding pen haksa mahmah hi ci hong gen, hong gen. Tua hong gen ciang in ah ken zong bang hang, bang hang in ah nang a ding in ah up ding in ah haksa hiam ci ka dot ciang in ah aman pen bang ci hong dong hiam cih leh, kei pen ka neu lai a biakinn, ka neu lai a kipan maw hih biakinn tawh i, hih tua ginat lohna khat tuak kha ka hih ciang a ci hong gen ciang in ah, tua pen ka lungsim sungah pen hong sukha mahmah, bang hang hiam cih leh pen hih thu pen kei bek hi lo in ah, i ama kiang bek hi lo in ah mi tampi ka theih ka lawm hi ta leh, ka vengte hi ta leh tua hih dan thu pen ka zak pen tam mahmah. Tam mahmah in ah, tua khit ciang in ah, i ken zong, ngaihsun in ah ka lungsim na in ah, mi ei hih Khristian mite maw, i Pasian lim le mel a sun dingte in ah, i mite pen Pasian lamah kai cih thadah in ah, Pasian Jesu tawh a kimuh ma in ah mite pen da, mite, i dan lam pen ka ngaihsut ciang in ah na sa semsem in ah ken zong koici gen leng, koici gen ding, koici dawng kik ding ka hiam cih ka ngaihsut ciangin ah, khat hong suak in ah ken bang ci hiam cih leh, na lungsim thak tawh, mit thak tawh hih Lai Siangtho maw, hoih takin na en lecin lampi man mu ni teh cih tawh, tua tawh kiho in ah, tua khit ciang aman zong telsiam maw, telsiam in ah ko, minute 20 sung bang ama i lunggimna hi ta leh, ama i dotna maw, dotnate tawh kiho in ah, tua khit ciang aman zong pai, hong pai, ama a paikhiat nading hong tung ta ciang ah, aman tua pai man bang gen hiam cih leh, lungdam peuhmah hi maw, hih i tun Lai Siangtho pen hoih takin ken na simtel ning ci. Tua tawh kikhen, tua ka ngaihsut ciang in ah pen ka lungdam mahmah, hih ka puan pen ken zong ka deih mahmah, Germany pan ah a hoih penpen a maw, i ka vaikhak hi in ah, Pasian in ah pen hih ka puan tungtawn a pen hih nupinu tawh Pasian thu hong kigensak cih ka theih ciang in ah ka lungdam semsem in ah, kei pen hih mi mai ah thugen hi ta leh kong mite in ah pai in ah kong kiu in ah Pasian thugen cih penpen Pasian pen ka it mah, ka it mahmah hang in ah ken pen gen ngam lo, gen ngam lo. Ahi hang in ah Pasian in pen hih puan tungtawn, hih ka puan hang in ah hih nupinu tawh kihosak in ah, tua khit ciang in ah ei mihingte in pen ei i sep ding pen khaici vawh hi in ah, ahi hang in ah a at ding pen Pasian hi cih pen hong telsak semsem ciang in ah lungdam mahmah ing. Tua khit ciang in ah Pasian in pen bang khem bangbang ama a ding in ah zang thei hi cih tua thu hong telsak semsem hi cih tua teng Mission News hi. Ka lungdam. Lungdam e. Lungdam mahmah e. Lian Nuam Boih, Mission News hoih takin ah, kician takin ah hong gensak Lian Nuam Boih tungah lungdam mahmah hang e. Tu in ah la dawng khat ngai ni. Hih pen tua i Mission News mah tawh a kibang ci dia, zawi tawn piana ka ngaihsut khat hi in ah, i omna tek ah bangbang ahi zongin ah, i ngaihsutna tek ah Topa ading in ah nasepna cih dan in ah i thalak theih ding cih lunggulhna tawh hih dan in ah la khat hoih ka sak, A Mual Za Tam Halna a cih Sia Do Khupi phuah. Tuni ken hong sa ning in ah, a diakin ah ka lasak ma-in kong pulak nop khat ah group ah kong khah zel ahi, lasa nuam peuhmah in ah min hong pia un cih. Tu ciang dong hong kipia om nangnang nai lo maw? In thangah lo maw, ahih kei leh sa nuam nai lo maw, ahih kei leh phamawh sa se lo maw cih zong om thei. Ahi zongin ah bang le bang le Pasian min phatna ahih manin maw, hong kipia nai lo ahih teh kei leh i Chicago a Pu Ta Kham ko gel hong kikhel photphot nung e maw, hong kipiak ma. In la kuaman hong pia nai lo ahih ciangin ah Pu Ta Kham in ah, nang tuni pi ing hi o, kei mai nipi ah hong ci leuleu in ah ko gel la hong kipiak ma maw, pawlpi sung pan la hong kipiak ma, ko gel hong kipia khia nung in ah hong kipia om a leh ko gel khat zawzaw a tawlnga ding hi mai e. In ah i Topa min phatna, thalakna, thapiakna maw, khat ken hong nei ni ngei leh. Simlei mi an bang kong it luat manin maw, van nuam tuang nusian, na sih tang dingin kei kong si zo. Nang kei hong it lo ding maw, ka na sisan thei nai lote kiang, kei tangin kua va pai ding hiam? Ka hih bangin kei hong zangin Topa aw, ka cin lohnate hong maisak in Topa. Aw mual za tam halna, gam vang la a, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam zuan mite, ka zai la a sin lai na pawngsak aw. Pilna le siamna haunate kong pia a, nang kei hong it lo maw? Kong hotkhiatna thupha va gen in, ka theihna tawmcik kha kei. Mosi, Jeremiah, Joshua te bangin kong ompih ding hi, lunglau ken. Hiah om ing Topa, kei va kuankhia ning maw? Na thupha gen ning, na laukhan hong ompih. Aw mual tam halna, phaksapna gam vang la a, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam zuan ka zai la a sin lai na pawngsak aw. Sim nei mi an bang kong it luat manin maw, van nunnuam tuang nusian, na sih tang dingin kei kong si zo. Nang kei hong it lo ding maw? Ka tatna sisan thei nai lote kiang, kei tangin kua va pai ding hiam? Ka hih bangin kei hong zang in Topa aw, ka cin lohnate hong maisak in Topa. Aw a muang za tam halna, haksatna gam vang la a, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam zuan mite, ka zai la a sin lai na pawngsak aw. Pilna le siamna haunate kong pia a, nang kei hong it lo maw? Kong hotkhiatna thupha va gen in, ka theihna tawmcik kha kei. Mosi, Jeremiah, Joshua te bangin kong ompih ding hi, lunglau ken. Hiah om ing Topa, kei va kuankhia ning maw? Na thupha gen ning, na laukhan hong ompih. Aw muang za tam halna, haksatna gam vang la a, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam zuan mite, ka zai la sin lai na pawngsak aw. Ka zai la sin lai na pawngsak aw. Amen. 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 Shalom. Topan thupha hong hisak ta hen. Lungdam mahmah ei. Ina, tuna, i ngak lah ahi. Nai 1 ciang dong ahi maw, Dr. Khai? Tu zawh, nai 1 le minit 38 hun ngah hang e. Nai 1 le minit 38 maw. In nai 1 lian ciangin ah divine kipan ding cih dan hi in ah, tu-in ah i Dr. Khai lesson dingin ah amah a muak hi ni ei. Amah hun a pia to hi ni le. Ai le, hih bangin ah eite i omna a kibat het loh hangin, i omna mun ciatciat pan hih bangin ah maitang kimu a, Pasian thu i kikup theih pen nakpi takin ah manpha sa ing. Tua hi in ah kong theih zong tampi tak om, kong theih ngei, kong muh ngei loh zong tampi tak mah om. Kei zong hong thei a om mah bangin hong thei lo tampi tak mah om ding ahih manin ah, a masa in kei le kei kipulakna hong nei nuam masa ing. Ka min pen Kham Khan Khai. Mete hiah ka min zong kisuak pah in cin Kham Khan Khai hi in ah, tu laitakin Thailand ah ei pawl sangpi ahi Asia Pacific International University ah Education Department a sia sem a ka om laitak hi in ah, ka zi le Pasian hong piak tanu no nih tawh na om ing ei. Hi in ah, a tamzaw in hong kithei kei phial zongin, anlang mi hi ing in ah, Tedim pan a khangkhia hi ing ei. Hi in ah, ka ute a thei zong om kha in cin a diakin ah Michigan a om Saya Tuan Go Pau mate. Tua pen ka upi pen hi cih tua zong gen nuam ing ei. Hong thei lote in, i ute khawng na thei kha le tua tungtawn in ah hong zon to hi maw. Hi ei, thupi ei. Neu lai pek panin ah i muh tu in ah kimuh kik pan a diakin ah, ya, Pastor Lian Pau te ahi zongin, mate, Pu Thang Lam te ahi zongin ah, tampi tak a min a kong lawh theih loh zong om uh ci ei, kimu thei i manin ah lungdam mahmah hang. Neu lai hunte Tedim khawng a, Pastor Lian Pau bangin baza tum a ang langsak makaih laite khawng pen kingai mahmah ei. Hih bang a i kimuh theih lungdam huai sa mahmah ing. In a dangte bang zong na video hong lecin lunggulh huai mahmah ei, video call buang i mel mah kimu sitset le i om khop lo hang a i mai a tu mah kibangin nuam ngaungau ei. Na, hih bangin coronavirus natna hong om pen kei bang hampha kisa kik zawzen ing. Ka cihnopna in, hih natna hong om lo hi zenzen le no teng tawh hih bang kimu lo ding hing ci-in ah ka kingaihsun kha hi. Ina, i kikhop theih loh, biakinn ah i kikhop theih lohna hangin ah hih bangin a gamla omte tawh meeting bawlin i kimuh theih pen, Mikangte pau le blessing in disguise i ci diam mate. Thupha le luan ci ding maw, thupha i lamet lohna panin thupha hong luang, Pasian hong gelsak. Tua ahih manin ah Pasian i gelna khempeuh pen le a piang khempeuh tungah Pasian i deihna khat om ding a, Pasian in hong makaih tawntung ding hi cih i upna in khamuanna hong pia, lungnopna hong pia cih a masa in ah lesson i kikup ma-in ah a tawmcik khat a kihanthawn nuam hi ni, a kiphawksak hi ni. Kei bang tuni Zoom meeting tua a thum veina hi nong zen hi na. Tuma deuh in ah den deuh, tuma nai 1 dektak khawng in ah khat na man ing in, tua pen bel hih lai-ah Thailand ah ka branch Sabbath School sepna uh, nipi sim a ka paina uh, ko zong tun pai thei lo ka hih ciang uh amau tawh kikhopna khawng bawl. Zingsang lamin zong midang phuai khat tawh bawl cih bang hi na, tuni a thum veina hi na. Kei zong tawmcik khat tawl pian ahi zongin Pasian in tha hong guan in ah, i vek hen mah kikum thei ding cih lamen hang. Ina den in ah zong Pa Suan ahi na, thu hong ngetsak hi-in ahih manin ah tuna kipan to pah ni. I ni cih sa mah bangin kei pen lesson a hilh ding lam sangin a kikup lampang nuam a sa zaw hing. Ka la hilhna sang sia sepna ah zong bangci ni a, a mai a ding a thu i gengen lecture na i gengen ciang sana bangte na ihmu lel uh e. Na cim thei peuhmah in ah. Tua sangin ah, tu hun a cooperative learning i cih danin sem khawm, sin khawm, zong khawm in a kikum khawm na i khan, i theihna tampi tak khangto ahih manin ah, kei pen dotna tuamtuam hong dong ding ing a, i vekin a kikum khawm to ni cih hong zawn nuam phapha ing. I Lai Siangtho bulphuh simna a masa in ah hong nei ning. ZIV Lai Siangtho tawi ka hih manin ah ZIV bulphuh in ah hong gen ding hing. Phatna Late a lian 19 a neu 1 hi in ah. Phatna Late a lian 19 a neu 1. Vante in Pasian minthanna pulak uh a, huihkhuate in a khutte sepna a tangko uh hi. Vante in Pasian minthanna pulak uh a, huihkhuate in a khutte sepna a tangko uh hi. Tunin eite Pasian thu um mite na hih leh i kimah i pamah i muh Pasian in nasepnate a hoih nono, pak kungte kipan singkung vanpite i muh ciang Pasian min i phatna ding tampi tak om mah ta se leh mi tampi takte in tuate tel thei loin Pasian minthanna bangin ngaihsun lo a, Pasian i bawlsa cin zong a up loh ciangin ah ei zah in lungdam thei lo hi mai ding hiam ci-in ah lungpatauhna tampi tak om hi. Tua manin ah tuni i lesson pen piansakna, i piancilna in ah a bulpi cih thu tawh kisai in kikumto ding hi hang. A masa in ah 1640 kimkim, 1600 kim huam in ah scientist minthang mahmah Galileo in mate, hih leitung pen a laizang ah om in ah ni kha aksite in a kimkot hi zenzen lo a, ni pen a laizang, i solar system laizang ah om in, leitung dang tuamtuamte in kimkot hi cih aman hong muhkhiat ciangin ah, a tomin gen lehang, Roman Catholic Church tua hun laitakin pawlpi in ah na sang zo loin, hih pen Lai Siangtho hilhna tawh kituak lo hi cih ahi zongin, amah pen na man uh a, house arrest mate, tu lai le a cecho tawh na koih in ah a sih dong, 1642 kum a sih dongin ah tua bang na man uh hi. Cihnopna ah tanglai a i Lai Siangtho kante ahi zongin, pawlpi masate in e leh hih Lai Siangtho tungtawn a a et uh ciang leitung a tu laitaka teih panpih ngiasinte i muhkhiat leh ei mahmah zong i up thu tampi tak tawh kilehbulh hiam cih tuni a tampi i kikup dingin ah ka deih hi. In a diakdiakin ah hih ni tanglai a scientist minthangte ahi Johannes Kepler te ahi zongin, Isaac Newton, John Ray cihte ahi zongin, Robert Boyle mate, a tampi tak i lesson sungah hong gelh sungin tuate in zong hih amau i nasepna khempeuh pen, a hanciamna khempeuh pen Pasian i piansaknate a pholak le a langkhiasak bekin ngaihsun hi. Ahi zongin ah 1800 yazu i cih mate, 1800 kim huam in ah French Revolution, hih piantit tawlan yi a ngom ciangin Lai Siangtho teng kihal mang a, scientist te i zonkhiat le muhkhiat tampi takte in Lai Siangtho siksan sangin ah hih tabawa ahih kei leh ngei, pian ngei a a piang thei ciang bek mah tawh nate kan a sin dingin ah hong ngaihsun zaw uh a, mihingte i bat ban ahi lo, ngaihsut ban ahi lo, supernatural i cihte hong, tuate tungtawnin bangci dia thukhensatna hong bawl loh nading un ah hanciam toto a, tua banah Charles Darwin i lai 1859 kum a a thoh The Origin of Species cih in tua thu pen nakpi takin hong phungvuh to hi manin ah, tuni in Christian sung nangawn ah zong theistic evolution i cih upna hong om to cih nungkal a i sinsa hi. Tua manin a masa penpen i lesson en lehang, leitung beek maw leh cih thu kikum ni ei mate. Hi tengah Doctor Tuangpite zong kihel, amau science lam siamte zong tampi tak kihel ai, lungdam hang ei. Hin leitung pen tu hun a dingin ah beem ci lehang i vek khempeuh in ah a ki-um phial hi. Ahi zongin ah studies, research khong ka et ciangin ah, Google khong ah zong en lehang, United States, no gam a, no US gam a om 2% bangin pen leitung pen a beem ci um nai lo ci. Leitung pen peek mah hi ci a um tinten lai 2% bang om ci zen ei, tam veve maw. Ina amau i proof na te khong ai zong amau i a tenphiate zong tampi tak a theihhuai le a lungluthuai zong tampi tak om. Ahi zong tuni ina Lai Siangtho sung nidang lai a i cih mah bangin ah Lai Siangtho siamte le i Lai Siangtho i mi masate in i et ciangin tanglai mite in leitung pen a peek ahih zawkna bangte tung panin ah na mu thei uh hiam, ahih kei leh na siksan uh hiam ci i et ciang, a diakin ah Job a lian 37 a neu 3. Job a lian 38 a neu 13 te ah leimong khat panin mong khat ci ahi zongin, Late a lian 113 a neu 3 te en lehang nisuahna pan nitumna cihte ahi zongin, Mangmuhna a lian 7 a neu 1 ah zong leikiu li, mate, Mangmuhna a lian 20 a neu 7 le 8 cihte zong leikiu li, Topa Jesu mahmah zong leikiu li cihte a kiu li i cih ciangin leitung pen Siklip ah om in ah khualzin leng zong a mong a kikhe ding bangin ah ngaihsun in khual khawng a zin ngam lo tanglai mi tampi tak na om tuak hi. Tua hi leh hih i Lai Siangtho munte in a diakin ah leikiu li a cihte ahi zongin, leimong khat pan mong khat ahi zongin ah, nisuahna pan nitumna i cihte, nisuak tum i cihte in leitung pen a pek, a pia mate, a pek mah ci hong hi hiam, a ci ahi hiam? Ahih kei leh Isaiah lian 40 a neu 21, 22 te i ciangin zong circle ci ahi ve mate. The circle of the earth, leitung a bem cin. Ahi zong tua a bem i cih pen globe dan a bem hiam, ahih kei leh ahi ci bek a bem in CD pia bang a bem lel a amah pek hiam ci. Tu laitakin bel den a i cih mah pen NASA te i video khawng ahi zongin, a lim tente khawng i cin leitung a bem cih bel kimu thei. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho le tulai science, tulai teihpan muhna le tulai thute a kitukalh mah hiam, ahih kei leh tua leitung kiu li cihte in bang a deihna nei ding hiam cih tua tawmcik khat kikum ni ei. I muh dan ciat le Lai Siangtho i tel dan, i sin dan ciat nong gen nadingin ah hong zawn nuam ing ei. Khut hong lam le uh cin host ten na mai hong honsak ziauziau in cei mete. Leitung kiu li i cih in, a kiu li mah a om setsat ding a, square leitung mate, a sik li a om hiam, en bem i cih uh pen Lai Siangtho in a kiu li ci mawk ahih ciang, tua kiu li a cih in bang deihna nei hiam? Ai. Kikum ngeingai ni maw? Lesson kikupna, lesson discussion hi na, lecture hi lo ci ni. Kei bel introduction bek kong pia. Tua masa na, Pastor Lianpa nong kuppih nading na, a mimal in a kei hong ngen ning ei. Sia, na mic nong hong thei dia? Okay, okay. Okay, kiza ta ei. Ei, neu lai ciangciang in zong ka theih. I pu i pa ten gunkhawm pen leimong ci uh, cih khawng. Tua ciang kei sangkah pian ciang, ong minthang khat Magellan le Columbus te, tuate tuakto kha ing in ah. Tuate hun ciang leitung bem hi cih khat ong gingto in ah. A tunga bawlung kehdoh kici ahi ve. Ahi hang tua bawlung kehdoh, bawlung banga bem hi cihna pan bang hun hiam khatte ong dawk leuleu in bawlung kehdoh hi lo in ah lengmaw kehdoh ci, lengmaw bangin pum hi cih thu. Tua pen mipilte ong muh dan ka tuahtoh ci ni maw. In ah tu a i lesson-te tawh ngaihsut teh leitung pek hi ci-a i pu i pate muh dan a muh a, a mong tung leng kikia thei ding hi cih dan pen, a uphuai zo, a uphuai loh zawkna hon khat om in ah. Bang hang hiam tuate i dena, Doctor Khai cih mah banga leitung kiu li, Mangmuhna lian 7-te, Mangmuhna lian 20-te, leitung Gog and Magog cih Topa Jesu in leitung kiu li, nisuahna, nitumna, leilu, leitaw cih pen in leitung pek hi ci-a a genna sang, leitunga om khempeuh huam hi ci-a a genna pen i mipilte muhna tungtawn le i Lai Siangtho le ei tu laitaka tu mahmah in nangawnin zong, hih lai-ah USA pana kikhawm pen a leipang khat Thai-ah Doctor Khai a om gige hi in ah, leipang khat hi in ah, lei ahi kei leh hih ci ngaihsut leng lei a pek khat tung hi lai hiam, a pek za mahmah hiam cih khat maw. Tuate pen mipilte hong muhkhiatna tungtawnin Magellan-te, Columbus-te in ah mun khat pana pai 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 in nung kik het lo a, a paina mun tung kik thei cih khawng i muh ciang le Lai Siangtho in a gen pen aw leitung a pek cih sangin a pumna khih zaw mah ei ci-a i up theih ding mipilte tungtawn le Lai Siangthote tungtawnin kei bang mu thei ngaihsun thei mah ing ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. A dang gen beh nop om ding hia? Ken dotna khat dong leng, leitung a pek le a pum in ah i lai i lesson sungah ang guang ci leng bang a pum i hih i theihna in ah bang Lai Siangtho tawh koici kinaisak zaw ding a, i lesson in bang hang hi guang sese i tam? Pum ahi zong pek ahi zong khat i pomna tungtawn in ah maw? Lungdam hang ei. I lesson in bang hang hi ning guang hiam? Pum i theihna Lai Siangtho in bang ci gen a, tua theihtelna in bang phattuamna kha lam a ding ahi zong bang phattuamna hong pia hiam cih thu maw? A masa in ah ken hiah den a, a pum a pek tawh kisai in ah Pastor Lian Pau cih zong hi in, hih Mangmuhna in leitung kiu li cih i mitkha sikli a tuat ahi zong tun leitung pen pum hi i cih takteh north, south, east, west a veka kiu li mah koih teh a kibang ahi lel tam i lawh dan cih khat tua ka lungtang a om. Tuna pum a citen zong nitumna, nisuahna, sak le khang cih a kiu a i mitkha le i na koih i hih te maw? Tua le hih kiu i cih pen hih banga hi velval se dina hih tak a kiu ci deuh se zong i mitkha i neu nung sangai koih le mipilte na bemsak ta le a kiu teng hong koih veve a kibang lel tam cih khat tuang behlap ning ei. Lungdam ei. Lungdam hang ei. Tenai cih mah bangin ah tua kiu li a kikoih in a yatmiatna teng khempeuh Kawlkam kawmpak leng mate a yatmiatna khempeuh a gennopna hi a, tua in ah munte ciapteh nadingin kigen ahi banah mangcin ah leitung bup huam nisuahna lam pan beka mite bek hi loin leitung mun tuamtuam a om direction khempeuh a om mate mi khempeuh a cihnopna zong hi ci. Denin ah hi tenga Pa Lam Thang i ci nia, a man mah hia, hi lai-a min danin a hong sam i ngei. Dik mah mate. Ei, Pa Lam Thang i hong dotna tungtawn ah Job a lian 26 a neu 8 en le hang i ei Zolai Siangtho sungah a kitel lian kei tam bel thei keng ei. Hi lai-ah nidangah i Lai Siangtho Tedim Bible i cihna bel Job 26 a neu 8 ah amah in meilom lakah tuite khol a, tua a gik mahmah tui mei a pua zosak hi ci ziau in ah, ZIV leuleu ah ama meite sungah tui tum tum a maw, tua a gihna lel in mei a keh kei hi ci. Manglai ah NASB, New American Standard Version ah kong sim ciangin ah, He wraps up the waters in his cloud, and the cloud does not burst under them. Hi in ah amah in meite tawh tui tuam a, i ci diam mate. Na khat peuh i tuam ciang pen bel a pek khat bel tuam dan a lem kei tam maw? Hi in ah tuam kim dih ciang ahi ci bem ding dan in ah kei bang ngaihsun pah le ling. Meite tawh tui tuam a, i firmament piansakna ni nihna en le hang tui pen khen nih a hong khen ahi ve maw? Lei a om tuite le van a om tuite cin firmament nih a hong khen cin i van khua nih. Tua hi in ah i leitung pen meite tawh tuite tawh tuam a, tuate sung panin a tuite keh tuan lo hi ci khat. Tua hi in Lai Siangtho tungtawn en le hang leitung pen a pum mah hi ci khat. Tua a pum cih pen Lai Siangtho in bang hang hel sese a, hih i lesson hong hel hiam i cih ciangin Lai Siangtho i thugennate i lesson tawh ahi zong i tu laitakah i upna science te tawh kitukalh lo ahihna hong pulak nuam hi in um ing. In Lai Siangtho pen midangte muh dan in ah a hun khang lai a tang lai a ding bek a kilawm in tu hun a ding in a man nawn lo cih dan hi lo zaw hi cih hong lak nuam hi in um ing. Tua banah hih lesson sunga hong gen mah bangin ah tanglai a mite in Middle Age a i pawlpite khawng, Galileo te khawng, a matte khawng in i et ciangin ah amau pen a philosophy mahmah Greek te in ah huzap lua. Aristotle te i lesson sungah zong ngat in ah, Ptolemy te i mathematics le amau i Greek philosophy ten huzap lua mahmah ahih manin ah, presupposition i ci dia, i ngaihsutna omsa khat tawh Lai Siangtho pen i sim ziau ciang, hih kiu li a cih pen ngaihsutna omsa khat a leitung pen a pek ding mah ngaihsun kha ding ahi ve hia. Tanglai mi tampi takte in, tanglai ci kei uh, i nu i pate zong leitung pen a pek ding mah ngaihsun ahi ciang, tua pek ding a ngaihsutna sa khat tawh Lai Siangtho i sim ciang, hih mun pen a sim ciang a laisai, Lai Siangtho in leitung a pek a ci mah ve le, sik li nei a ci lai ve le, a kil a kikhei ding hi ven, leimong zong ci lai hi ven, mong khat a nei ve le, ahi zong mate. Hi cin a kiu khat in a mong khat om ding nen, tua a mong i tun ciang a kiasuk lau ding bang a, i ngaihsutna sa le i upna omsa khat tungtawn a Lai Siangtho i sim ciangin ah, i telna le i khiatna, i genna pen tampi takin a kilamdang thei hi cih tua a gen nuampi pen hi. Tua mah bangin ah i lesson buppi tu, tu quarter lesson buppi in ah Lai Siangtho koici khiat ding. Mate, how to interpret the Bible. Lai Siangtho koici khiat ding. Hi in i lesson masa lamte zong om in, presupposition, i ngaihsut sa le i upna sa khat tawh Lai Siangtho i sim ciangin ah, Jew mite in Topa Jesu a nialna pen a hang dang tampi tak zong om khol lo in, amau i ngaihsutna sa le upmawhna sa tawh na bang lo ahih ciang sang zo ngiat lo i ci dia. Tua ahih manin ah tu hun zong eite kidop mahmah ding ah, Sunday law te mahmah i zongin, i sapi ciaptehnate mahmah i zongin, ei upna bangin khat veivei hong pai lo hun om kha thei ding, Pasian i zia pen en tel lo. Hin, Hebru mite in Lai Siangtho deihtak a na sim, Lai Siangtho siam mahmah in, ahi zong Topa Jesu hong pai ciang na tel ngiat lo, Messiah pen na phawk kha vet lo. Tua mah bangin ei zong Topa Jesu hong pai ding nai pen en, i upmawh dan sa dan a hong hin, a san pian, a vom pian, a kiat a gol pian a hong pai ding ah, force tak tawh deihtak hong pai ciang, aw, hih lian hi ei ci leng bel thanuam mahmah kha ding hi ve. Ahi zong ei updan pai lo ding, a zol mahmah a dam cik khat a, Sunday law bang gentehna bang, tulai bang gen to leng i lesson tawh kituak pak kei in, ahi zongin ah Green Sabbath Deal khawng amau nei uh, ahi zong project te khawng tampi tak hi, humanitarian crisis tawh ahi zongin, climate change tawh ahi zongin, tua lam tawh hong pai ciang hong ol mahmah ding, naingan yi zong hi khol lo, bata yi zong khol lo in ah, lumu yi khat hong lut ding, tua tawh zong ahi thei lua i cih nopna. Tua hin, deihtak a i pilvang mahmah kei a, i upna sa khat bek tawh i din a leh, i upmawhna sa khat, i ngaihsutna sa khat bek tawh i din a, thu i nget kei ngeingei leh, ei zong hong tun hun ciang i phawk kha kei tam cih pen lauhuai mahmah. Tua ahih manin ah hih i lesson i hong gen nopna le Lai Siangtho hong pulak nopna in, tanglai a mi tampi takte in Lai Siangtho pen a na telkhialh zia. Tunin eite in i et ciang telkhialh lo a, tulai hun a teihpante tawh i Lai Siangtho pen kitukalh het lo hi. Teihpan i cih ciangin ah, teihpan in leitung beem hi a cih leh, Lai Siangtho sungah beem mah hi. Leitung pen vanlai zangah bangmah mung nei lo kikhai lingleng hi ci en lehang, Job sung mah ah zong na gen a, aksite tampi tak om hi cihte zong Job sung mah a min tawh na lo ciatciat a mate, aksite nangawn, zawlzawngte nangawn ama min tawh na lo khin ta. Hih teihpan pingia siante in astronomy, astrologer te khawng amau telescope te khawng tawh a na muh ma vua Lai Siangtho sung om khin hi cih tua. I Lai Siangtho pen nakpi takin advance mahmah hi. Neu lai khawng a la kisa dei Kawl lai ah, nau song dawh bang cia le, teihpan nau kau ciang kheh mate, ci talan nau ciah kheh cih dan khat om ngei hi lo ia mate. In teihpan pen bangzah taka advance a kisak hangin ah, Lai Siangtho sangin ah ci talan kal khat lian mah zekai zaw veve hi ci, Kawl la, Pasian la phuakte na a na phuah a zang ngei hang. Tua hin, i mawhsak huai lo khat ah Lai Siangtho kiat lai hunte le khang lai hun, tang lai hunte a omte a dingin ah leitung pen a pek cih pen a uphuai mahmah theihna ciang khat om ahih manin, tulai in zong, bangci ding hia, Pasian in eite thupha hong pia to in, i kim i pam ah teihpante hong khang to in, nial theih loh phial ding a, limte tawh ahi zong, video te mahmah tawh ahi zong, NASA te i thohte ahi zong, teihpan pingia sin tampi takte i thohte tawh Pasian i hoihnate tampi tak i muh theih pen ei hampha mahmah hang ci, ei hamphatna i kiphawk dingin a kideihsak pahpah hang ei. Tua le a ban zom in ah paito ni in ah lesson, Monday ah mate. Hi Monday ni bel kei bang thupi sa pha deuh ing ei. A thupi lo tuan bel om sam kei in ah, tanglai laite sungah, tangthute sungah piansakna. Ei Zomite in zong piansak dan, ei tangthu dan khong nei leng kilawm kici in, kei bang tamten lian khol keng, hia, Pu Thang Lamte ahi zongin, hih lai-ah Pastor Lian Paute khong zong amau a taltak zaw deuhte, hih lai-ah Pi Dim Uap zong kial thei mu ing ei. A mel na hoih setsat lai peuhmah ei. Ya, Europe lam pan zong kihel thei maw. Hin a khang, i mi masa lam zaw deuhte, i kum tam zaw deuhte, i pu lamte khawng in i Zo tangthu khawng nong na thei kha mai un teh. Kei bang tam teh kei ahi zongin ah i kan ciang Zomite in zong piansakna dan khat, mihing hong piankhiatna cih khawng zong tangthu nei le hang kilawm. Hin ngeina khempeuh ah tangthu na om kawikawi. Mihing hong piankhiatna ahi zongin, leitung hong piankhiatna ahi zongin na om kawikawi. Tua mah bangin ah hih lesson sungah zong, Egypt te in zong na nei, Akkadian i cih, hih Assyrian te in hong piankhiatna, tua ten zong na nei, Babylon te khawng in zong tua bang na nei uh. Hi na, diakin lesson in ah Atrahasis hong gen pha deuh in, Atrahasis epic ahi zongin ah, Gilgamesh epic te ahi zongin, mate, tuate sungah tampi tak piansakna bek ahi lo, pukna ahi phial zongin ah, flood thu zong Atrahasis bang en le hang amah pen Noah tawh kibatna ciang khat om in, a tangthu bang zang lo phial zezen khat hi. A sim nai lo i om kha ka le Google khawng ah zong om in na na sim leu cin, kei bang zang nopsa peuhmah bilbel hi. Hi na, tuate i et ciangin ah nam nih om, i dot ding nam nih om. Khatna ah, hih piansaknate pen Pasian in mihingte lungsim sungah hong theisak lel a, a diakin Atrahasis bang en le hang, leitung buppi tuicin tung in ah amah pen Noah dan mah tembaw lamsakin Pasian, Enlil a cih Pasian in ama kiangah Pasiante thu kikum in ah, mate, Pasiante thu kikum in ah, tawmcik khat a masan gen vat leng, amau pen Pasian a lian deuh le a neu deuh cihna nei in, a naupang zaw deuhte pen Pasian a lianten na semsak. A tangthu sung bawm mate, a tomin la pak deuh. Na semsak in, a na sepsep ciang a lawmte zong Pasian veve hi in, a hang neu zaw deuh hi in, na khangno lai deuh ci ding hiam, nasep pen cimtak tai a, gim kisa tai ciang a tawlan mate, lungkim lohna pholak. A pholak ciang, okay, hihte, a tua ci mawk le lem kei na cin, a tuate lungkim nadinga Pasiante kikumin mihing bawl, mihing hong piansakna pen nasem dinga bawl. Ci ni mate, tomin ah, nen ciangin ah, a detail in kikum nin, mihingte nasem dinga hong bawl. A bawl khit ciang tua mihingte pen hong pung hong tam cianga hong gamlum ngeingai uh ci. In Pasianten zong tua, Pasiante zong ihmut ding khong kisam uh hiam thei kha ngei. Ihmu thei lo a ihmut uh nawngkaisak ci a lai sungah, a tangthu sungah mate. Mihingte gamlum lua in nawngkaisa uh ahih cianga mihingte tui tawh sawp ding, leitung tui tawh sawp ding, mihingte sisak ding ci. Tua cianga a Pasian khat uh hi Enlil a ci in ah, tua Atrahasis kiangah, Atrahasis ci a deihna pen a pil mahmah pa cihna hi in, tua pa kiangah va gen in, Pasianten tua geelna khat nei in ah, tua pen ki a sawt lo nung tung ding ahih manin ah tembaw lam inla, tua tawh na innkuante tawh na suahtak nading ci in, tembaw lamsak in, amah innkuante tawh suakta. A suahtak khit ciang aman biakpiakna pia in ah Pasiante na lungkim ta cih khat. Hi in, a thup luanzia khat in en le hang, Noah zong Pasian in ah leitung susia ding ka hih manin ah tembaw bawl in ci, a innkuante tawh suakta. A suahtak khit ciangin ah biakna pia in Pasian in leitung ka susia nawn kei ding hi ci ahi zong, a thu luanzia kibatna tampi tak om. Ahi zongin ah piansaknate zongin ah, tuicin ahi zongin a kilamdang tampi tak om leuleu. A kibang tampi om a, a kilamdang om. Tua hi in ah tuni in ka gen nopna ah i kidot ding ah, tua a kibatnate siksan in ah, okay, Pasian in ah leitung bawl takpi hi, minam khempeuh, paunam khempeuh, ngeina khempeuh in piansakna le tuicin cih khong tangthu na nei ahih ciang tua pen piang takpi hi ci a support ding evidence a la zaw ding maw? Ahih kei leh a dang khat ah, hihte pen Pasian in a man taktak khat a om pen dawimangpa in hong suknawi nading, hong nawngkaisak nadingin Pasian in minam tuamtuam ah hih lungsim guan a, hih tangthu a hoih lo neuneu mate, kibang napi in tawmcik a kilamdang deuh ding. A thuman khat pen thuzuau tawh a helzau dingin dawimangpan tua ngeinate, tua tangthute na pia hiam cih tua kikum dih ni. Koi lamah lek kisa zaw nai vua mate. Ai, Pastor Lian Pau man khut hong lam ei. Hehpihna tawh mai na honsak vo. Sia na pau zak kei ngei. Na mai nong hong thei dia, Pastor Lian Pau. Okay, kiza tai tun. Ken gen nuam lo liang in a, a hiang khat le nih bang nong gen phot le ut veng aw. Tua thupi sa mahmah ing. Tua Sia Khai hong dotna pen khat veng gen kik ning, i vekpi in khat teitei nong gen phot leu teh, tua theite gen nuam ing. A hang pen tun i upna nam nih om in a, amau piansakna a um Lai Siangtho tawh kibang lo pawlkhat om khin, hong pulak khin. Tua pen dotna khatna, a kibang teng la ni in guai, tua tungtawnin ei upna behlap leng, ei upna supportna nei leng ci ding i hi a, khat hi ei, Nu Dim. Na dawng o. Tua ahi a, ahih kei leh bangbang hi ta leh hih a man lo khat pen a man tampi tak ahi hang, lak a lak loh ding hi cih thu ahi a, hi ei, gen nuam lua ing. Ahi hang hon khat, khat le nih, ka khaipite khawng khat, a lawmmuangpite khawng khat peuhpeuh in ah, guai hong gen phot dih o, pan a ngai hi zongin hong gen un la, tua khit teh kei a gen nuam lo ahi ngei. Lungdam a ngei, kikum ngeingai ni ei. Ei, Nu Dim, mai na na hon sak vo, aman gen ding hin ci. Nu Dim, Nu Dim a mai na hon sak. Host ten a mai na na hon sak dia. Kihong kei. Lem lo hi ta maw, Nu Dim, nang kiang pan a na kihong thei hia? Hong gen le kiza tan ci. Ahi ma. Za maw? He, za, za, za. Lungdam hi. Eite pawl bel kei khawk bangin ban pha kei ve aw. Lungdam a ngei, a dang e le. Kibatna kiksan ding maw? Sia nu, i Sia Sangpui lawmnu, Nu Sang Thang i hong gen o, nang gen o. Dotna nih, khatna, amau a a man lo tampi tak a omte hang, a mante zong la lo lel ding maw? La a man le laksak hen la, a man lote laksak kei le hi lel lo maw? Tua le a man lo a omna a om thei khinsa hi teh, longlong lialia lak lo ding hi cih thu, tua tegel koi zaw? A mante i lak e. A man lote i pom kei ding a maw? A mante i lak kei ding maw? Lai Siangtho tawh a kikaih nak leh i hi gupkhiatna khalam ahi zong, nisim a i nuntak nading a ahi zong maw, i khantoh nading a ahi zong e. Tun e no, hi ai ve, hi ai ve. Hi, tuan na gen na hi le maw? Na ngai. Oh. Tua a man a cihte pen i la ding i hi hiam? Ai kei leh tua a man lo tawh gen khawm ziazua pen a man teng teelsak lel dingin, en hi ci ten ciauciau dingin, a man teng dok ciauciau dingin, a man lo teng i nusia lel ke a hiam? Ai kei leh tua pen Pasian zat hi lo limlim ei ci-in ama a khempeuh man le man kei le vekpi in zang lo ding hiam, tua nih ai ve. Hi leitung bawlna tua piancilna a maw? I lesson tawh a kisai in maw? He lesson tawh kisai in e, tua piancilna. Oh, piancilna tawh kisai in a maw? Aw. Amau a i va et teh Sekul maw le Lai Siangtho ah a kim takin hong gen a, i lesson gen dandan pen i letkhan ding hi lo hiam ka ci a. Tua mai, tua i lesson siapa in hong genna maw? Aw. Ya, mipil hon khat om ai ve. Aw. Tua a thesis a cih khat a min hong lo siam khang in. Tua pa pen Noah tawh kibang ai ve. Aw. Tua hong lam ai ve. Ahi hang a pasiante nam nih om in, a pasian gawlte in a pasian neute na semsak in, a pasian neute na a sep a gim cianga mi bawl ni le i nasem ding ci, cih thu Eden a a gen. Hi e, hi e. Tua teng lak pana bang hong ci hiam cih leh a man pawlkhat om hi, a man lo pawlkhat om hi cih kimu ta ei ve. Tua lakah aman dotna hong dong in, tua leh dotna pen ah a man pawlkhat om in a man lo pawlkhat om ahih hang a mante dawh khiatsak ciauciau lel in ah a man teng la leng a ei in support na nei leng i ci hiam? Ahih kei leh tua a man om hang a man lo tawh kigawm khawm pen zang loh ding hi i ci hiam ci thu e nih. Ken, kei ngaihsutna dotna tawh kituak hiam zong thei keng i, Nu Dim cih dan khat in ah i khuak in zong ban zo lo a cih dan khat a. Ken pen Lai Siangtho in a kim tak a hong hilh khin in ah, i lesson siaten zong hong hilh ciang a kim tak hi khin ahih ciang a, ei gen dan tawh amau genna a kituak a na om leh a om hi lel in cin, amau a i va lak sese leh i va thoh khan kei ding om se hiam ka cia. Na tel velval nadingin khat kong gen deh aw. Na tel velval nadingin maw? Na phi nop leh. Tun ei Zomite lakah Pasian thugen tam mahmah ci o maw? Tam mahmah ei hi. Tam mahmah. Ya, SDA thugente sang zong siam zaw lai uh. I lua ei. A man tampi tak om. Nuzakhuai, cimphawng, hi mahmah, hi ngeingei, nu aw hi lo ve. Ahi hangin a man lo khat le nih hong om kiaukiau. Tuate ngaingai dingin a hoih teng lak ding hoih a hia, ahih kei leh ngaih loh zawk ding hoih, a pumpi a ngaih loh a san loh mai ding hoih a hia. Ngaihsun aw, Nu Thang i tu gen sin aw. Tua amau kiangah bang ci dih hiam? Ken tuate ka ngaih a hun ka va piak kei ding. Pammaih ka sa. En i gen cianga amau long let khan hi lo a. Tua a na ngaite hi tua khawnga ka kikholhpihte maw. A ngaih cianga tha a ngah mahmahte tawh kei zong kikhawl thei zel le gen khawm thei zel maw. Tua cianga amau kiang, amau i genna pan ken tha ka ngahna bel a om hi tuan lo maw. Ahi hanga tua amau tha na ngah ahih cianga, a tua pen ei a, ei genna tawh, i siate genna Lai Siangtho sung tawh, ken zong i va gen zel e maw, i amau a ding hi zaw. Pasian nasepna i khut zat a, i zat ding ahih leh ngaih ding bel phamawh lo in ah. Ahi hanga tua va ngaih nadinga, en na i sep theih nadinga, i thalak nading gawp om ka sa tuan kei a. A gen dan zong gen siam kei ngei. Tel kei mai ni teh. Tuate pen hih i lesson pen nang zong gen ding kitel lel ding hi na. Bawlsakpa Pasian na khempeuh a piangsakpa a niamkhiatna le Sabbath mihingte pianzia khawng a dodona hi lel in ah, a tawpna ciang a Sabbath a dona, a thukham a dona ding a hong kip a zatzat uh hi lel lo hiam? Hi mahmah ei. Tua teng i cihte zong a tel nuamte in i pau loh hang i san dan tek khat om in cin maw? Khempeuh a dingin thupi sa kai ve tua Doctor Khai hong dotna pen. Gen no, gen no sia. Sa kai ve. Nang bel tel gen siam ni ci. Ka cih nopna i dotna tawh hong nusia nuam pian kai ve ken. Kong tel gen siang sang. Nang a zong kitel mahmah in maw? I hoih mahmah e. I nang gen dan lian zong a sang theite in nuntakpih in cin. Ken ka gen nopna ah, tua Doctor Khai hong dotna pen Paul in Efesa khua thu a gen laitakin milim tam lo mahmah lakah vakvak phot in ah, a kithei lo Pasian a ding a cih khat om in ah. Tua lai-ah aman tua a kithei lo Pasian ading a cih Pasian min tungtawna Pasian thu gen ai ve. Paul uh adingin tua amau milim pasian teng khempeuh pen ama thugen nadingin support mahmah ai ve. A mipiten na tel mahmah ai teh, a mipite tel tawh tungtawna thugen ai teh khiatna nei mahmah ai ve. Ahi hang ei a nautang khat tua Efesa khua Pasian lim tam mahmah lakah pai dingin amaute laka a siampipa uh thugen, a pasiante tangthu thugen ngai leng, a ngai ding hi leng, na lauhuai mahmah inteh. Paul paisak teh a tua amau milim pasian khempeuh pen thugen nadinga a hoih mahmah mun ahi hang, nang le kei adingin tua siampipa thugen ngai dingin nak lauhuai mahmah inteh. Hun zong i va piak kei ding zong a pam mah hi ve aw. Gen nuam lo, ka gen tua teng a gen nuam pian hi. Hello. Lungdam a ngei. Hey. Na khat kong behlap thei dia? Behlap pak o le. Okay, hi na khat hoih i cih khempeuh pen Pasian kiang pan hong pai hi maw? Hi i dawimangpa pen a hoih a tam in ah, a hiang a a hoih lo themkhat om hi ven maw? Tua dawimangpa a hoih tamte nangawn zong Pasian kiang pan hong pai hi ve maw? Hin tua Pasian kiang pan a la in ah tua dawimangpa in a khel ziau. Hin tua dawimangpa in Pasian kiang pan a a lak a hoihte pen dawimangpa kiang pan a en la kik ding maw? Tua pen second hand hi tai ve maw? Tua tam in a original pan Pasian kiang pan la ziau leng e. A tua e, he. Tua hi e, tua hi e. Tua e. Second hand an ne kei leng, first hand an ne leng. A tua hi e. Lungdam ei, a dang gen beh nuam om hia? Denin pan angin zong gen nop khat nei hia le? Ei, lungdam ei. I kikup teh zak nop in ah siapi teng tawh kimu thei ciangin ah lungdam hangin ah, kia bel hong melmawl peuhmah in cin. Tu a thupi ka sak pen i lawmte a a hoih laksak ding maw, a hoih lo zong laksak ding maw cih leh a vekin a ngai lo ding maw cih thu tawh kisai in pen kei i muhdan mawkmawk ah, a hoih teng amau a zong a thugen uh a hoih tampi i nuntakpih ding tampi om mate. Tuate la in ah hih hoih kei kiau ei i cih khat pen la kei lel leng cih pen ken thupi ka sak a pen tu-in ah gamdang i tun theihna pen Seven Day te hong sak khat zong om lo. Seven Day te vaihawm khat zong om lo. I muhmawh i RC te i vaihawm le bangma i sim loh te i hong support a ei gamdang a tung thei i manin amau sung panin ah nuntakna le eite a dingin ah thumanpha hong gingte i sansiam manin ah America in ah Seven Day lomtang i tun theihna pen Seven Day te hong sap hi lo hi. Tua ahih manin ah mi thugen pen a hoihte i nuntakpih a i laksiam ding thupi. Kha lam tawh kisai zong, taksa lam tawh kisai zongin ah a hoih lo Lai Siangtho tawh kituak lo amah le tuate laksak kei lel le cih pen ken ka muhdan. Tua ciangin ah Elisa maw, Elijah maw, suanghawm sungah a va tun laitakin ah Pasian in a vak dinga va-ak a sawl khelkhel danin tuni-in ah Pasian mi manpha hi hang ci-a ei a kiciamtehte pen hong kem hong vak dinga va-ak dana i muhte mah hong leng khelkhel in ah hong vak ahih manin tuate i thugente khawng zong ei a dia nuntak hi lo hiam? In tuate hong vaknate pen en tun mangngilh in ah va thusim lo ding cih bangin ah i om thei diam cih khawng. Tun hi a leitung bup mahmah hi cin en pak leng zong pen Seven Day te uk om lo in ah a Kawl dangte le a minam tuamtuamte ung uk le ong kepna sungah a nungta i hih manin hihte pen thusim lo in ah om ding hiam cih maw, ken tua dotna ahi zongin, kong phipiannate zongin a man lo a om a le zong hong telsiam unla, tua ciangin ah Paul i thugenna ah dena siapa i gen pen a Lai Siangtho ahi zong nunga i lesson sungah zong hong pulak in ah, a kithei lo Pasian cih lai a na kisuan takteh Paul zong hong vak kawikawi mah ahi ve. Tua sanah Paul in a genna bang gen hiam cih leh, a kithei lo Pasian ciang biakpiakna na piak uh pen keima kong gengen Pasian hi ei cih tawh aman na na khup ahi ve. Tua san panin ah Paul i nungzui zong tampi hong om maw, Paul langpang zong om mah inteh. Ahi zong a kithei lo Pasian cih a genna panin ah biakpiakna a piak phei teh, tua biakpiak dan pen Paul in a khupna pen thupi sa ing. Tua sanah ei nin kibulh leng, no Gentile mite ahi zongin, no thu um lo mite ahi zongin ah cih bang lamin ah, hih ci-in ah thukhenna kammal zang pahpah lo zaw in, note i gengen, note i phatphat pen keima kong gen a nungta Pasian hi cih tawh ei Seven Day ten i lawmte hih ci-in puak phei leng a za thei zaw ding uh hiam cih. En tuna amaute i Pasiante zong, amau gen thute zongin ah thupi kei e, tua ci e cih tawh hih cia i va daldal ciangin ah ei thu pen midangte lakah lut thei lo. Ei late zong pen amau hong sansak thei lo. Bang hang hiam cih leh ei pen Paul dan ah en hih cia va passing phei lo in ah, amau le eite kikal ah kidalna en guangguang i hih manin Seven Day te thu pen kuaman hong nek thei lo. Hun zang dingah zong hong deih lo uh. Ei zong pen amau sungah pen hun zang dingah amau hong zawn thei lo uh. Tua hi lo zong Paul gen bangmah in, na gen, na biakpiakna uh Pasian pen keima kong gengen hi cih tawh hih ci-in ah passing phei in zolsiam hi leng Pasian gam pen zai mahmah ding hi cih ken tua tawh hong khum nuam ing in, genkhelhna mah leng maisak vo, lungdam ei. Lungdam ei, hih lai-ah Pu Pau Bawi. Aman gen nuam ni. Tuni in ah hong gen, hong khen ning ei ken tua. Vantung thu le leitung thu. Internet lem lo ai tam maw? Ngawk, ngawk dildel ve le. Kiza vet nawn kei. Ai, amah zong tang kei ve aw, a internet lai a internet khawng hi mai tam maw? A khut nangawn tang lo ding suak ahi aw hi. Leitung lai zang lian a tung hin sia. Den ciangin a hong lut kik ciangin a amah zom kik sak nin a tun. Ai hia om ei, ngah ta ei amah hia. Ei, amah in a honsak pak o hua lai iPhone pen. Ei, kiza tai le. Ei, lungdam ei. Ka patna pan kiza kei mate. Ei, kiza ei. Na internet hat lo hing cia. Ei, tu na kiza hia. Vantung le leitung thu na cihna ciang a hawl ei, tua pan pan kik o le. Vantung le leitung thu nih om. A masa in ah Malaysia pan a hong sam a cih dawng masa ni. Malaysia pan a hong sam SDA hi lo in RC hi cih tawh kisai in ah hih pen a sipuai uh hi le hi. RC teng sap hi lo in ah America budget panin ah amau sum zonna hong hi in ah budget tampi, amau a met tampi la, tua tak pan ah ei hong pia, en a khateh tawmcik a la bek, a ne kha bek hi hang amau hauh lo hi cih tua. Tua gen thadah in ah na kamphente bekbek nangawn un nuamsa mahmah hi cih tua. Hih America ten hong lakna pen ei a din nuam mah. Ahi hang amau mi la le bangci a 10000 tampi takah la sia sehna la uh a neu pana hoi amau mi deih mahmah. A na sem dih uh ei zong bang ei golcin teng dollar 1000 khawng bek tawh hong la ziau uh innkuan a bangzah ta amau met leitung vai-ah tua pen RC te i thupha hi lo in ah a sumbawlna uh hi zaw hi. SDA ten tua bangin ah mi zuak nuam lo, tua bang a man lo hih nuam lo, tua hangin ah SDA ten hihte a sem lo hi cih pen i theih ding. Amau hong hih pen a nuam lo hi khang. Ahi hang tua bangin ah leitung thu in gen dingin ah vantung tawh etkak dingin maw, hi lo hi cih pen tua khat i lungsim ah i koih ding. Nambat khat, leitung thu. Vantung thu ah amau a pen ei a lut lo cih mawk pen kibang kilkel lo hi ven i thugen ding. Amau a la nang za nuam lo, nang la amau a za la nuam lo. Bang hong hiam cih leh tua pen a kiza nuam hiauhiau khat ka experience tong gen leng. 91 pan ah, 81 a saklam pan ah ka tun takte ka khua uah kum khat tang om in ah, ABM te kiangah kibang lel hi ci-a in ah guai, amau zong pawlcing lo, ko zong pawlcing zaw deuh. Kikhawmkhawm ni. Tuesday ni ko gei-ah ko biakinn ah, Wednesday ni no gei-ah, ko gei-ah no thu gen ding, no gei-ah ken thu gen ding. Ka cih uh leh kha khat zong cing pian teh sau ve lo nai lo. A upa pan bang ci a siapa un ah, lawmpa aw, i hi cih cih leh ka mi teng taimang in ci a, hong ci a hi. Mate, tun nawn lo. I kholhpih ding cih pen a dan maw. I kibat leh tuate amau la a ngap sise, en la a ngap sise vantung thu ah tua gel kikholh ding haksa ding. Cih khat in tua hong dawng pak ni ngei a, kitel hiam a, kitel kei hiam a. Lungdam hi. Lungdam hang ei le. Ina hih lai-ah kong gen beh nop khat le kong poi nop diak khat ah, hun khat khat ciang a diakin ah hih biakna thu ahi zongin Pasian thu laigil lian ah i kibatnate thupi zaw maw, ahih kei leh i kilamdannate thupi zaw. Intena i cih mah bangin ah khat veivei ciangin ah tawm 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 tawh, mate, Lamka bawm ah i din laitakin tawmcik i paina in kal khat tawh kigamla hi napi in, sauvei pian ciangin ah i kilehkik nadingin ah a gamla mahmah lampi kitung suak kha thei, tua pen i kidop mahmah ding. Tua khit ciangin ah ei Adventist sung mahmah ah zong i siate gendan a kibang lo tampi tak om ei. Hin pawl dang tawh cina hi, Lai Siangtho thu hi veve mai. Gennopna in ah eite pen Berean pawlpite dan mah in lai khat a kigen ciang, thu khat a kigen ciangin ah i ngaih leh zong Lai Siangtho in bangci hiam mah ci-a i sit ngiatngiat kei leh Adventist sung nangawn ah zong lam hong pialpih thei ding sia pawlkhat om khin hi ci kizasak phapha nuam hang. Tua ciang mah hih lai-ah gennopna in ah bang hiam cih leh i zak munnate, i muh munnate in zo ding i kisak hangin ah i lungsim sungah a tawng a na ciancian a sam bei semsem leh a sawtna ciangin ah mun thupi mahmah hong la hi cih tua pen i kidop mahmah ding. In ah i gen, thugen siamten zong a na gen theih zel mah bangin ah hih Joseph tangthu bang en lehang a man pen a kizol ciang nang zo lel ni ngei ci-in amah le amah kimuang het lo a, a mun pan pheksa in ah a na teng hebo nusia in a taikhia lian, tua pen i theihsiam mahmah ding khat. Na khat peuhpeuh ah Pasian thu ahi phial zongin ah tawmcik a hoihna khat ahi zongin na khat peuhpeuh pan i ngaih mun le i zak mun thute, i muh mun thute limlim in Pasian thu hi ta kei leh leitung thu ah mate, i lungsim sungah psychologist in i lungsim sungah zung na kha in mun kip na la ahih manin ah bangte ngai a, bangte bang laite sim i hiam, Pasian thu i tuan loin i lai sim ciangin zong bang laite sim, hua thute sim maw cihte zong nakpi takin thupi ci ni. Tua le a ban zom in en lehang tua piansakna, tanglai piansakna, mihing a kipiansakna pen afterthought. Piahtana khat phisian nadingah a bawl hi maw kai ve. Aina, nasem ding om lo ahih cianga, a Pasian neute nasep ding a phun ngeingai uh cianga, ke bang le bang le nasem dingin ah hih mihingte bawl dih ni ei cin bawl. Ina Pasian, a Pasian khat uh go thatin tua a si le lei hong man hong bawl khawm ina mihing a hong bawl. In ei a bang tawh zong kinai dek tawh zen lei tawh kibawl ahi zongin ah ei a pen Pasian si pa lo ci ni. Ina mihing pen Pasian hong piansak laitakin Ellen White in zong ama lainate bang ci hiam cih leh crowning jewel of creation. Mate, piansakna i a thupi penpen le a manpha penpen a hong bawl. I ci dia, mihingte hong bawl khit ciang zong hoih mahmah cih kammal tawh Pasian na zang. Hin hih lai-a tanglai piansaknate i et ciang mihing pen piahtana phisian pak nadinga a bawl hin. Nasem dinga a bawl. Pasian in Adam le Eva pen nasem dinga Eden huan sung a koihte hang, ama phattuamna ding, ama nopsakna ding, ama sem nop loh a sem dinga a bawl hi loin, amau i cidamna nopsakna lungnop nadingin ah huan puah dingah a bawl bek hi a. Ahi zongin ah a taktakin amah tawh kikhawlkhawm ding, amah tawh a kiho thei ding in ah Pasian in mihingte hong bawl ahih manin hih tanglai piansakna tangthute mihing pen neuseh mahmah a. Ahi zongin ah Pasian in hih i Genesis Lai Siangtho sungah mihingte pen hong pi bawl mahmah in Pasian tawh a kilawmta thei ding, nitak nidaih simin ah Pasian la hi huan ah hong hawh in Adamte tawh kimukhawm a, a kikhawlkhawm thei, Pasiante tawh a kiho a, a kikhawlkhawm thei hiathiat dingah Pasian in hong bawl hi. Tua banah leitung khempeuh ganhingte singkungte a uk dingin ah Pasian in hong bawl hi lai hi cih tua pen i manphatna tuni-in ah i kitel dingin ah kiphawksak nuam pahpah hang. Tua manin ah hih tanglai thute um mawkmawk in evolution te khong a um kha zenzen hi leng i mihing hihna in man nei het lo ding a, i sihna nangawn zong bangci dih a phamawh lo ding tawh kibang hi. A hoih zaw mun tung ding hi lai lang ei, lungno panin a kau a piang ding, a leng thei ding mun hi ta hang ei, cih khat ahi phial zongin mawhna thaman in sihna hi nawn lo ding a, nungkal a i kikum mah bangin ah sihna, tua sihna pen mawhna thaman hi nawn kei leh gumpa nangawn hong kisamsak lo ding ding mun hong tung hi cih nungkal in a kikupsate tua tawmcik khat a phawlak to hi hang ei. Nai lang val deuh cian lai in ah a kika ding zong nak thupi sem. Hete, tua manin ah kidawng zangzang ni. Na ngaihsa ve, na ngaihsut vua le, luat vua le i ngaihsutna i hun bei ding ahi maw. Dotna om ciang dawng pah zangzang vo. Ke, hih lai-ah piansakna le piansakte biakna, paganism, milim biakna i ci diam, piansakte biakna i ci diam, dawi biakna i ci diam khat ci mai ni. In, Mosi pen kum 40 a phak ciang dong a nu kiang pan a kikhen khit ci ni mete. A nun kemin tua khit ciang, Pharaoh huang sung pan in, kumpi inn pan a hong khangto ngiatngiat in kum 40 ciang bang hong khangto ahih ciang a kim a pam ah a diakdiak a Egypt te pasian lakah a lian penpen Ra a cih mete, ni pasian. Hi-in amau pen ni in ah na khempeuh, a dang khempeuh a bawl hi ci-in ah pasian lakah a lian pen a koih. Tua ahih manin ah hih lai-ah i et ciang Piancilna lian 1 a neu 14 pan 19, a ni lina, piansak ni lina tung ta hang ei. Tua lai-ah en tu lai i sinphiah ciang bel Pasian in ni li ni-in bang bawl ci leng, naupangten bang hilh leng bang ci hia le, ni kha aksi bawl hi ci. Ahi zongin ah hih lai-ah Mosi in ni kha pen a min tawh hong lo lo sese. I phawk kha na, mate, Piancilna lian 1 neu 14 pan 19 en le hang, ni kha hong ci lo in ah bang ci hia le, amau nasep ding tawh hong pulak. Sun a uk ding khuavakpi nih bawl a, mate, sun a uk ding khuavak lianzaw le zan a uk ding khuavak neuzaw ci hong zatna ah ni cih le kha cih hong zang lo sese. Bang hangin ni cih min le kha cih a min lian, bang hangin hih piansakna thu ah zang lo hiam? A diakin Job Lai Siangtho bang Mosi at hi napi in, Mosi atna sungah lah aksite nangawn bang a min tawh lo zuzen. Ahi na, kiciansak mahmah. Ahi zongin hih lai-ah piansakna thu lian a genna ah bang hangin Mosi in ni le khate a min tawh lo lo a, khuavak lianzaw le khuavak neuzaw bang hangin ci se hiam? Tua in bang deihna nei ding hiam cih tawm khat i kikum dia. Hong gen zangzang vo. Tua na ken hong, a min hong lo mai ning in ah, a pau ngei lo zi deuh. Ya, a Pa Piang maw. Man zong lesson bu tawi si zet in ah, Lai Siangtho zong tawi si zet in. Pa Piang nang na bang ci mu a le bang hangin Mosi in ni le khate a min tawh lo lian lo a, khuavak lianzaw, khuavak neuzaw cih zang ahi tam? Tua dan in a telna nei tuan keng in. A tua mah i kammal zat dan khat ahi tam maw cih ngaihsun ing. Manglai khong a koi ci hiam cih khat no i nong dawn kik thei vua le tua lunggulh zaw ing. Ina ni le kha, a ni kammal lian, kha kammal lian a lawh khak lo hang ina tua ni le kha a cihna kawk kha sa pong e maw ken. Ina a thun bel ni le kha a gen nuam hi napi in, ni le kha min lo lo ina khuavak lianzaw le khuavak neuzaw, sun a uk ding le zan a uk ding cihna maw. Tua le i hun hong tai samsam pian ina, nai, minute 40 khawng bek nei lai hangin. I lesson i hong hilhnate ah zong en le hang, tua hun laitakin a kim a pam mate, Egypt gam ahi zongin amah Egypt gam pan a taikhiat ciang Midian gam ahi zongin, hih Near Eastern te i ancient civilization te i story, amau tangthute i et ciangin ah ni bia vive hi mawk ahi ve. Aina, a kim a pam ah ni bia vive. Tua hi manin ah hih lai-ah piansaknate sungah ni pen a min mahmah tawh lo le zong a nasep ding sangin ah hih pen ni thupi a sa mite in, ni pen Lai Siangtho sung zong a ni mah na gen ahih ciangin ah thupi kha ding hi, zong biaktak cing mah hi cihna a ngaihsut khak loh nadingun intentionally ci ni mate. Deihtak kician takin ah khuavak lian zaw le khuavak neu zaw cih tawh na gen a, ni le kha a min tawh na gen lo hi cih tawh pen i lesson i hilhna i telsiam dingin ah kideihsak hang. Tua ni in ah hih lai-ah Mosi in ah piansakna sungah ama i central focus i ci dia, a mungtup ong lak nop penpen in ah Pasian bek mah biaktak cing hi a, Pasian pen piangsak pa hi cih, Pasian pen a laigil ah ong koih a, Pasian bek mah i mit a tulian dingin ah ong koih in, nite khate le a piansak dangte in i ngaihsutna ong lak khak lohna ding, Pasian tung bek mah i ngaihsutna a tung dingin ah, God is the central focus of creation story. Mate, hih creation story sungah Pasian bek mah pen a biaktak cing hi a, Pasian bek mah pen a vanglian pen hi a, a dangte ahih leh nuntakna a nei lo ni khate, ama piansaknate hi a, mihingte sangin zong a lian zaw lo, bang hiam cih leh hih teng khempeuh mihingte i ukna nuai-ah om i ci dia. Tua hi in ah biaktak cing het lo hi cihna a lak nuam hi ci-in ah i lesson tungtawn in ah zong kimu thei ei. Tua tawh kisai in a dang a gen beh nuam i om ding hia? Isaiah 45 bup sungah kician takin kigen, tua tung pan zong tampi takin ah theih beh nading om thei in teh maw? Ei, lungdam hang ei le. Hih lai-ah i et ciangin ah, Ezekiel a lian 8 a neu 16 te ahi zongin, Thuhilhkikna a lian 4 a neu 19, Thuhilhkikna a lian 17 a neu 2 pan 5 cihte khawngah Pasian in ni biakna hua mahmah cih, kham bek hi loin a bia an theite, Israel-te mi sungah a bia om a a theih le bang ci a hia le? Thuhilhkikna a lian 17 a neu 2 pan 5 en le hang, suang tawh den lup ding na ci zen hi. Aina, tua khit ciangin ah biakbuk thu en le hang, biakbuk pen Pasian in ah hih salvation plan ong lahna lian hi in ah, biakbuk a kilam ciangin ah koi lam nga kilam a hia le? Nisuahna lam nga kilam in, siampite biakbuk sungah a lut ciang koi lam nga ding? Biakbuk lam nga i ciang ni pen nungngat hi sese hi ve. Tua ni pen biak lo limlim ding a, nungngatsak in biakna tau pen maingat a, biakbuk lam maingat a omna in ni pen biak lo ding hi cih teltaka hong musak cih biakbuk tung panin zong tampi mu thei hang. Tua den a ka cih mah bangin ah a tel beh nuam i om leh Ezekiel a lian 8 a neu 16na bangah mite in ah nisuak tung na bia uh hi, nisuahna lam nga in nisuak tung na bia uh hi. Mate, tua khit ciangin ah Thuhilhkikna a lian 4 a neu 19 te ah, note in na mit uh tawh vantung lam ento in ni le kha aksite, vantung na khempeuh na muh uh ciangin mun khempeuh ah mite tungah Topa na Pasian uh a piak nate lamah kihei in, tuate bia in na nasep khak lohna dingun kidawm un. Mite in nite bia hi man note in na biak lohna in kidawm un. Thuhilhkikna a lian 17 a neu 2 pan 5 ah, ni ahi a, kha ahi a, vantung na khat peuhpeuh ahi zong nasem in na bia zongin, note kiangah hong kigen tua thu na zak uh leh note limtakin na kantel ding uh a, Israel-te sungah tua bang a kihuaina, a kigamtatna thu a om mah tak ahi takpi leh numei ahi a, pasal ahi zongin tua bangah a sia in a gamta mi pen na khuapua uh ah na paipih ding uh a, tua numei ahi a, pasal ahi zongin suang tawh na denglum ding uh hi ci. Israel-te Kanaan gam a lut ciang ni bia a muh leh suang tawh denglum ding hi ci. Ok, Pu Pau Bawi maw? Mengnu khan dong pak ning. Tua banga ni nungngat cih mawk pen Daniel in ah nisuahna lam nga in ah ni khat thum vei thu ngen cih bang khat tong koi ci dei, Doctor Pa? Daniel pen nisuahna lam nga maw, Jerusalem lam nga? Nisuahna lam ci lo in ah Jerusalem biakinn lam nga ci ei pu. Jerusalem biakinn lam nga. Hi in ah Babylon pan Jerusalem pen nitumna lam hong hi sawnsawn lai. Ai na. Tua khat he, Jerusalem biakinn pi lam, Solomon i biakinn lam na nga. tua lam nga hi cih maw. Dotna khat tua a Jerusalem lam a ngat pen a bang deihna a nga hi sese ding hiam cih kong dong ing ei. Ok, lungdam ei le. Bang hang hiam, ken ka dawng dia. Aw le, dawng aw le sia. Bang hang hiam cih leh Jerusalem biakinn a lam nunung pen Solomon kumpipa hi in ah, Solomon kumpipa in a lam laitak a a ap ciang, a biakinn a ap ciang bang kammal tawh a ap hiam cih leh, Topa aw, na mite in koikoi pan ahi zongin hih na biakinn lam nga a thu hong nget uh ciang a gentheih a haksatnate uh na huh in, sila a om uh ahi zongin, gamdang ah a om uh ahi zongin, nangmah lam nga a hong kun uh ciangin na na dawng in cih kammal nei ahih man a, hih Jerusalem biakinn in bang khiatna nei hiam cih leh, i Shekinah, Topa Jesu vangliatna hih biakbuk sungah a om laisiah, Topa Jesu in zong hih leitungah hong kum lai-in zong ka Pa inn thungetna inn kici ding hi ci ahi ve. Ahi hang amah a nial uh ciang, amah a san nawn lo khit uh ciang, na inn uh gamsim thamin kinusia ding hi ci ahi ve. Tua pan ang dotna tawh kisai-in a lungkim huai lian kei zongin hong gen beh unla, a gen siam dangten. Hih Jerusalem lam dan zilahte in tua lam nga a thu a nget uh pen Jerusalem biakinn sungah Pasian om ahih man a, Shekinah glory pen mercy seat ah om ahih man a, Pasian lam nga a koi lai koi lai uh a om hang Jerusalem a ngatna uh a hang tua ahi ve. In tu hun ciang bel nak kul lo. Tua pen Topa Jesu hun ciangin na biakinn uh a cih teh biakinn sungah om nawn lo ahi teh, biakinn sungah a om nawn lo ciang thukham singkuang Jeremiah in a lakkhiat khit teh Babylon ten Susan in hal tum mang ahi ve. In tua mana dena i cih pan ang dot pen a lungkim huai diam thei lo. Jerusalem lam a ngat uh pen Jerusalem ah Pasian om ahih man. Lungdam hang ei, kician mahmah ei. Tua pen a sim nuam behte a dingin ah Kumpite Masa a lian 8, a neu 48, 49 ah kimu thei ei. Hong sim pak ning maw. Amaute salin a kai a, galte uh gamah a lungsim uh a hinna khempeuh uh tawh nang tungah hong kihei kik uh a, a pate uh na piaksa leitang lam, na teelsa khuapi lam, na min ading ka lamsa biakinnpi lam nga-in thu hong nget uh leh, na omna mun vantung panin amau thungetna le amau thumna za-in a thu uh panpih in, ci mate. Kumpite Masa a lian 8, a neu 48 le 49na ah kimu thei ei. Gen beh nuam i om ding hia, dot beh nuam khawng om hia? Tua leh hih lai-ah, denin ni kha aksite pen Pasian in ni li ni-a a bawlna bang dinga bawl ci ahia le? Biak ding hi loin bang ding ahia le, amau i function nasep ding pen? Ni pen sun khuavak pia ding le kha pen zan a, zan khuavak pia ding ci mai ni. Lungdam hang ei. A dang ei le a sep ding om beh hia le? Nite khate i en a tungtawngin a en bang thei ding ci hia le? Khuahunte, mate. Khuahunte a kem ding, khuahunte i theihna dingin a nite khate Pasian na bawl hi ci, piansakna sungah zong kimu thei ei. Aina, tua zong tampi tak a i phawk to ding, lungdam hang ei, Nu Dim. Tua hi in ah, kum tampi tak lai-in ah, tuma kum 1000 bang lai-in, hih piansak tangthute pen mi tampi takin a na up zawh loh thu, a lamdang thu hi lo hi. Tu hun zong um lo zong om hi. Tua ciangin ah khang tawntungin a diakin ah Denin a masan kong gen ding mangngilh in. Nung nipi a zong kisin kha in cin, Piancilna a lian 1 panin a 10 kikal sungah pen i upna bulpi teng a kim phial hi. A kim cih thei hi. Mate i doctrine khempeuh piansakna hi Piancil a lian 1 pan 10 ciangah a kim hi. Tua manin a diakdiakin ah dawimangpan hi Piancil a lian 1 panin a 10na ciang pen nakpi takin a do hi. Khristiante sung nangawn ah hi pen literal ci ni mate, a taktak a la lo a, metaphorical, gentehna khawng le tangthu dan khat ah a ngaihsun Khristian zong tampi tak om ahih manin, hih piansakna nite nungkal a i sin a ni ngiat mah zong ni 7 sung mah hi a cihte ahi zongin, a vek khempeuh in ah hih dan lian ah i lak ding nakpi takin ah thupi hi. Tua manin ah hih piansakna Piancil sung hoih takin i tel kei leh bel i Khristian nuntakna a puk ngeingei dingte i hih manin foundation i cih ngiat a bulkip pen nakpi takin ah thupi hi. Tua le a ban zom in ah piansakna le hunte. Evolution te in ah leitung pen kum tul tampi tak nungta ding, kum tul tampi tak teek khin ta hi ci-in ah um uh hi. Aina, amau bang singkungte khawng bang en le uh zong bang ci hia le, hih singkung pen a zing tungtawnin ahi zongin kum tampi tak pha ta hi ci ahi zongin ah um uh hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho Piancilna a lian 5 a neu, Piancilna a lian 5 le a lian 11 i et ciangin ah Adam panin ah Noah khang ciang le Noah panin ah Abraham khang ciang kimu thei hi. Aina, Adam pan Noah ciang pen khang 10, mi 10 lian pha a, khang 10 lian hi a, tua ciang Noah i ta Shem panin ah Abraham ciang pen khang 10 lian hi. Aina, tua teng lian mah pen Thuhilhkikna a lian 1 a neu 14, 17, tua tung suan en leng Thuhilhkikna a lian 1 sungah kimu kik ci ni. Ahi zong Thuhilhkikna a lian 1 sungah kimu kikte, tua khang thute in a kumte uh gen lo. Tua i ta tua, tua i ta tua ci suk ziauziau in a gen. Mate sungah khang thute ahi zongin Luka sungah khang thu, Lai Siangtho khang thu kigente in a kumte uh tam gen khol lo. Ahi zongin hih Piancilna a lian 5 le a lian 11 ah Abraham kum tua zah a phak ciangin ta tua nei a, a ta neih khit ciang kum tua zah nungta lai hi. Mate, tua in ta a neih ciangin kum tua zah a pha, a ta neih tua khit ciang a kum tua zah nungta lai hi ci-in ah kum tawh tua dan ang gen ciatciat pen bang deihna nei ahi tam? Ci mawk dih ni, kia bel tua dan question lampi an hong hi zaw in cin. Pasian in bang hangin hih kumte khong thupisak se ahi tam? Tu hun a dingin ah i khalam nuntakna ding le i khalam upna dingin ah bang phattuamna om mawk hiam? Ei Zomite lam bang ka tha naupangte tampi bang tenchia deih vet lo ahi ve. Ganan tuat cih pen ut ngiat lo, nambat hi le khawm ahi e. In Pasian in bang hangin ah hih khang thute khong na gual deudau se a, nambatte tawh a kumte tawh na hih zeizai se hiam? Ci ni, tua in bangman phattuamna om ding? Tua na ngaihsut kal uh, tua dena i evolution te tawh kisai na cih tua thang khat hong dawng nuam pak ing. Okay. Den lama hi i panang in a gen mate. Hi mite a gente khong uh pen a hoih zong om in a, tuate hi Paul dan a i san thei ding i et ding cih pen ken tua man sai. Hi tun Paul in aman mi kiangah a thugen nading a zat nai ve. Tua mah banga tun hi evolution a cih pen zong bangci a i thugen nadinga pen i hi bangci a mite nong san thei nadinga he, no a man mah ei cih maw, tua dan khat i agree na khat kisam. Tua lo a i a man lohna teng kawk leng tua pen amau a langdo tawh kibang dingin amau zong mi in hong do le ei kidal hi ve maw. Tua mah banga amau zong kidal dingin i gen teng bangmah sang thei lo ding. Hi-in tun hia evolution te tawh i thukim theihna khat om ahi ve. Bang a hiam en sin lecin, Pasian in Adam bawl maw, Adam pen kum khat a phak a ci ni, ni khat a phak a, ni khat a phak a ama kum taktak bang a hiam maw. Tua pen Pasian amah Adam pen bang ni khat bek a teek hang i Pasian in a golsa, a picingsa a bawl ahi ve maw. Tua pen bang a neu a kipan a khangto ding hi le kum bangzah pha ding kithei lo ahi ve. Hin singkungte, suangte, banglote Pasian a picingsa a veka bawl maw. Hina tua pen hi evolution, hi scientist te pen amau i electronic te ai zong, a bangte ai zong, tuate pen thupi lua ina tua Pasian in a picingsa a bawl te tua a kum bangzah hiam khat tuate amau zong simto suak thei ci ni e. Hina tua pen a hianga a picingsa mun hun khat a bawl ei ve, tua hi huna amau i cut off thei lo maw. Ci dan hin tua hanga hi billions a bang lote i zong a simtoh na uh maw. Tua tak pan zong pai thei hi ci nuam ing. Hin tua pen i man zong man thei man lo thei ahi hanga i bangci dia tua hi i thugen nadinga i thukim theihna khat maw. Thungai ding hileh mite tawh i thukimpih kul lo. Thang khat pen bangzah ta a khum tuak, a khum tuak, a nop tuak hanga thang hi veve. Hin bangzah ta a hoih hang thang hina a hianga tua pen Pasian thugen nadinga na zat ding ahileh tua pen i thul hoih mahmah khat suak thei. Lungdam a ngei. Hello, ken kong dawng thei dia? Okay. A man lian ahi kei zong ina. Khang tangthu i cih pen a kumkum mai na om suk sitset hen la hileh eite pen Pasian hong piansak mah hi. Adam le Eva khanggui mah hiang a cih a kilat nadinga tua banga khang tangthu a kum a kigelh suk diudeu hi cih kei muhna maw. Tua kong dawng pak sin de khat ve. Tun maw, hi khang tangthu a kigelhna hanga maw, Lai Siangtho sungah hi khang tangthu a sipsip a a gelhna hanga ken Topa Jesu a suah kum, a suah kum i kha 4 kikal sung, hi kha 4 sungin suak ding hi cih ken gen thei kai ve maw. Hin tua dana tua pen i a thupit lian lo hang ci mai ni, a thupit lian lo hang. Hi kum a suak ding, a kha hi kikal a suak ding hi cih ken gen thei. Ci dan hin, hi dan a, tua pen bang cia hi khang tangthu ahi in a answer khat maw tua. Lungdam a ngei. Tomcik. Ei, Tongpi, Doctor Tongpi. Oh, lungdam ei. Hiah i kikup zong ken thupi sa peuhmah ing in teng pan, Singbawi le Pa Piang ei maw, tua te i kikup zong ken thupi sa ing in. Hi evolution le creation le maw, tua na ngaihsut ciang kei bang ka sang ka na khong a bang ei. Hi scientist a tuamtuam khong tawh hin, kei zong scientist ka ciang a hin, koici ngaihsut hiam ci zong ei maw, khat vei ciang kikum zel le ki debate zel in, kei ka experience pan hileh, a thupi pen hileh, hi debate a thupi pen hileh, Pasian in, ya, U Khai maw, Doctor Khai, tena a ci mah banga, Pasian in hi mihingte bawl, Pasian in leitung bawl, tua a thupi pen. Mate, in, ei ngaihsutna maw, ei Lai Siangtho i simna teng pan gana khong i tuatna maw, oh, kum 6000 hinte zong ki-um thei ai. A hiang kum 6000 maw ci kengte a bawl, 100% a bawl kigen thei lo. Maw, a hiang i gen thei pen bang hiam cih leh, leitung pen Pasian i bawl, mihingte pen Pasian i bawl, mihingte pen e maw, animal evolution hang a e maw, animal tuamtuam pan e maw, ong paikhia hi loin, Pasian i bawl ngiat e maw. Tua pen focus le hang ken tua thupi sa ing, bang hiam cih leh, kum 6000 maw, New Earth, Old Earth khong e maw, cina i Tapidaw sung, Christian te sung khong a zong e maw, ki debate om. In hi Adventist a tuam, hi na om zong a tuamtuam om e. A hiang tuate hang a, tuate tawh e maw i hun bei leng, tuate tawh ki discuss leng e. Oh no, hi science um lo maw, um maw, tua na kipiang in a hiang a thupi pen hileh, hi leitung kua bawl. Mate, in teng pan kei ka scientist ka lawmte khong bang e maw. Okay, nang evolution cia um ci ni, a hiang tua hi dan a, leitung hi dan a a piang theih ding maw. Hi Earth e maw, Earth, hi Earth pen tawmcik, a degree tawmcik sang pian le, a kia le, hi tawmcik ni pan gamla le, vot mahmah ding. A hiang ni tawh tawmcik nai zaw le, sa mahmah ding. Tua pen e maw, koici chance a hi ding pen e maw, haksa mahmah hi ve. Em lo tua khong a, tua khong pan em, oh, tua le nang, tua ciang a hi divine em a creator ngiat om kul kisam hi. Tua khong a em, tua lam pan em, i gen ciang em, oh, ma ei mate, hi dan a ong, hi dan a hi te, hi pen, hi leitung pen kimawk piang thei lo maw. I pumpite khong bang le, i cell tampi tak kisam, en i organ tampi tak kisam, hi dan a i chance tawh em maw, evolution khong tawh piang ding cih bang em maw, haksa mahmah. Mate, hi dan a ei, tun bang, kei tun bang ka pau pen em maw, no na bil sungah ngai, innte pan na khuak kawh process, innte pan tua lungsim sungah em maw, na process nangawn bang e, a lamdang mahmah hi ve. Mate, in tua pen Pasian a bawl khat kisam ding, tua angle pan em maw, kiho ciang ken em maw, thi yauh sa zong em maw, a hiang hi kum 6000 maw, kum billion maw, tua hi le, kum 6000 ahi hang, kum 7000 hang, kum 10000 ahi hang em maw, a thupi pen hi le Pasian in hi, na khan leitung a bawl ken tua le maw, tua technique tua hi le maw, ken kiho dan em maw, ya, oh, Singbawi i ci dan em maw, common ground em maw, kimu zaw in, kiho, ki debate ciang em maw, nuam zaw. Tong share nuam pak. Lungdam a ngei a, Sia Ta Kham maw. Na mai nong hong thei dia. Ei, kei kong dot nop khat ah nung tua Facebook ka hon le Kawl nupi khat le phungzite khat na kinial gagai na. A Kawl nupi ni pe. Na aw za kei ve le. Kiza lo maw? Eh, tun kiza e. Aw, aw. Kawl nupi khat le phungzi khat Pasian thu na kinial in a Facebook khat ah ka hon le. A Kawl nupi pen ei Seven Day te na hi na. Tua kinialna vua Kawl pinu na, Kawl nupi nu na, Adam pana a kipiangkhia tu na leitung pen kum 1000 bang, kum 6000 bang val ta hi. Ci dan a kinialna phungzi pa gen khat kei zong ka tel lo khat. Adam le Eva in pen, Adam te na pen, ta pasal nih bek nei na. Tua leitung ah hi mi hi za ngom theihna pen amau la tanu la nei lo. Tapa nih bek nei hi a koici dan a leitung mi hi cia dan ang kipiangkhia hiam? Hi pen man lo hi, leitung pen Adam le Eva mai mi tampi na piang khin hi. Cih khat a gen pen kei zong a Lai Siangtho lian bang a phisin ding hi leng koici dan hi khat in i phisin thei nam cih tua dotna khat nei nuam i ngei. Ei, lungdam a ngei tua kikum to leng sau to peuhmah ven cin maw. I hun minute 16 lian nei lai ve hang in a. In a Lai Siangtho sungah i et ciang in a, Adam in a ta nih bek nei cihna lian bel om lo. Nambat khat a i tel ding. In a ta neih bel nih, thum lakah nih ong gen ci ni mate. In a ta nih bek nei hi bel om tuan lo in a hang a neih lakah nih ong gen ci ni. Thum lakah nih, Adam ci ni maw. Kain le Abel khit ciang Abel a sih ciang in a Seth ong piang in a ci ni in a. Lai Siangtho in pen a vek khempeuh in a detail in ong pia lo hi ci i telsiam ding kisam. In a, Johan a lian 20na sung a nuai lamah Johan in a gen a, Topa Jesu i thuhilhna khempeuh at ding hi leng leitungah kita lo ding hi a cih phial dah mah banga. Lai Siangtho Pasian i piansaknate zong a tangthu khempeuh a detail in a, a kicing takin at ding hi le pen tam lo mahmah ding man a man a thupi zet uh hi. Khanggui sim nading le Pasian in mihing piangsak takpi a, mihing gui omsuk takpi hi cih tua pen i ngaihsut ding kisam. In a, Kain pen nisuahna lamah tai in a tua tengah a man zi nei hi cih khawng ahi zong mate. Tua le a man a sanggamte tenpih maw cih khawng zong tua pen, bang ci dia dotna a thukpi pian khat a kingaihsun thei ban. Le a lian lamah trivial question i ci dia, bang ci dia, i dawn khat veve, i dawn lo hangin a hi thei ciang ding khat i ci ding maw ahi kei leh, ngaihsut ding tampi tak om to in teh ci ni. Tua vai kikum leng a sau lo dia. Tua i hun minute 14 khong nei lai beng. Tua Ta Kham dotna pen Piancil a lian 5 sungah en leng, a lian 5 neu 4 ah, Seth a suah khit ciangin Adam kum 800 nungta a, tanu dang le tapa dang a nei lai hi ci-in ah, tua sungah en leu cin maw, tanu zong nei, tapa bek hi lo ci Lai Siangtho in tel takin a genna om in ah, tua mu ngei lo hi inteh. Lungdam hang ei. A kitel dia. Lungdam hang ei, sala. Lian 5 neu 4 ah maw. I cian mahmah ei. Tua le hi na, Dena kumte a ngatsuk deuhdeuh na in ah khang thu pen hoih takin ah kum bangzah a pha thei a, bangzah ciang bang i leitung teek hiam ai kei le pha hiam cih pen 100% a man lian lo hangin a nai thei penpen ding a. I leitung pen mipil dangte cih dan a kum tampi tak ahih sangin ah ni sagih sung Pasian hong piangsak takpi a, ni guk sung bawl a, ni sagih ni Pasian in ama mite tawh kikholhkhop nading hong bawlsak a. Mete tua bangin hong piangto takpi hi cih pen piansakna a tha a tha kimu thei cih tua phawk hang. Hi in ah hih geologist lamte khawng in ah a gen theih zel uh, hih suangtung pan ahi zongin leitung pen na ngaihsun kha ngei uh tam maw? Africa tai ahi zongin hiah Tawng America, South North America ahi zongin Australia ahi zongin ah kikhen ngeingai in ah a tua takah zong Columbus bang first discoverer kici napi in a tun ciang mi na om khin veve cih khawng ahi zong. Mate, tua khit ciangin ah hih England ten zong Australia khawng na mu uh. Amau a mu masa kici napi in tua tengah zong native mite mah na om khin veve uh ci ahi zongin. Tuate na lung a buai ngei hiam maw? Hi in ah scientist ten ah hih leitung pen nidang in ah a leitang pen khat mah in om a, tua khit ciang a plate tectonic mate. Hih a leitung kilinna hangin amau i plate tek tawh a linna hangin a kithehthang hi cih pen Lai Siangtho sungah teltaka na gen piansa i ngei. Na sim kha ngei dia. Piancilna lian 10 a neu 25 hong sim pak ning aw. Piancilna lian 10 a neu 25. Eber in tapa nih nei hi, khat pen min Peleg ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama hunin leitung kikhen hi. A sanggampa min Joktan ahi hi. Mate, Peleg ci-in ah a ta phuak hi, bang hang hiam cih leh ama hun lian in ah bang ci a leh leitungte, leitang mahmah zong kikhen ta hi ci. Hih tuicin tunna hangin ah leitung pen a sa a vot pen nidang tawh bang nawn lo in ah leitung kiling gawp ta mate. Nidang a Pasian piansak cil bang nawn lo i manin ah tuate hangin leitangte kilokin kikhen ahih manin ah tua hun a kipanin ah leitungte kikhenin a mite mahmah zong kikhenin a ganhingte zong a leitang mahmah in damdamin a kikhen hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah geologist te i proof na pen kimu thei hi cih i Lai Siangtho sungah a vekin kim hi ci ni maw? Piansakna thu tawh ahi zongin mihingte koici pian a bangci bangin hia munte mi khawng na om thei hiam cihte ahi zongin ah kician takin kimu thei hi. Tua leh a nunung lam tung ta hang ei, minute 10 lian nei hang ei. Okay. Denin ah i gen Lai Siangtho pen, Lai Siangtho sungah piansaknate pen tangthu mawkmawk hi lo. Atrahasis epic te, Gilgamesh epic te dan tangthu mawkmawk hi lo a, a takpi piansakna hi. Imagination hi lo. Vutthu dan a ki-at hi lo. Pasian a piak takpi hi cih pen i telna ding a tuni Thursday ni Lai Siangtho mundang sungah piansakna en dih ni. I et ciangin ah Paul uh ahi zongin Topa Jesu mahmah ahi zongin ah hih piansakna thu pen na na gen kikkik cih teltakin kimu thei. Ai dia, na na gen kikkik hi New Testament sungte ahi zongin. Tua leh hih tengah tua bel ei a dingin ah i theihsa vive ci ni, Adventist vive i ci-in ah piansakna pen om takpi a, Lai Siangtho Thak sungah zong, Lai Siangtho Thak bek hi lo, Lai Siangtho Lui, Isaiah te khawngah zong Pasian pen piangsakpa hi a, amah bek biak ding hi. Mangmuhna lian 14 te khawngah piangsakpa bia un ci ahi zongin Lai Siangtho sung mun tampi tak om. Tua leh kei i kong dot nop khat, ei personal ci ni maw? I mimal in ah tuni in nang Pasian thu thei kha lo, Lai Siangtho a na sim kha lo, a mu ngei kha lo hi lecin, Roma a lian 1 neu 20na a Paul uh i gen, a hangin leitung piancil a kipan a kimu thei lo Pasian pianziate, a tawntung vangliatna le a Pasian pian ngei a kipiangsaksa nate panin kitheitelin kimu ta ahih manin mihingte in paulap ding a nei kei uh hi ci. Ei pawlten general revelation i cih mate. Piansaknate tung panin ah Pasian pen piangsakpa taktak hi a, ama piansak hi cih mi khempeuh in a theih nadingin ah Pasian a kimu lo Pasian i pianziate piansaknate tung pan kilang hi ci. Tua hi leh nang na kim le paam na et ciangin ah, singkung lopa na et ciang, denin i thubulphuh lian ah, David in Late 19 neu 1na ah, vante in Pasian i minthanna pulak a, huihkhuate in ama khut i nasepna hong lak hi ci. Tua leh nang tuni in Adventist message ngah kha lo, Lai Siangtho a mu kha lo hi lecin, Kim le pamte tung panin e leh Pasian in piangsakpa takpi hi a, hih na khempeuh a uk a bawl khat om hi cih pen nang na teltakin na mu thei ding hiam? I ci dia. Tuni bel en le eite in Lai Siangtho sungah special revelation ahi Lai Siangtho le Topa Jesu tungtawnin piangsakpa cih thei hang ei. Lai Siangtho a mu nai lo hi lecin e, Lai Siangtho pualamah leitung piannate pan, piansaknate panin ah Pasian pen piangsak takpi hi cih nang koici muh thei? I kihawm sawn dia, tua bel mi khempeuh i dawn thei hi. Na gamlak vakna, khamtung a na nuntakna, na nekzonna ahi zongin e, Lai Siangtho tungtawn ahi lo, nang i muh, nang i tuah khakte, singkung lopate tung pan Pasian om takpi a, a bawl takpi hi cih khawng e, na ngaihsun kha ngei hiam, na phawk kha ngei hiam? Kihawm sawn ni aw, minute 8 om lai. A kisap le zong hia, Sia Sut Tawng kiang panin ah minute 5 khawng gu beh lai thei ni. Lungdam hang ei guai. Hih Sia Pang dot bangmah in ah na khempeuh pen a piangsak om hi cih hih singkung lopa na hong telsak in. Ahi zongin ah hih America i tun teh i naupangte sangkah, hong sangkah toto in, a laisang, a laitan, a subject khat ah, bata khat ah pen na khempeuh pen ama thu a piang hi cih tua hong sin kha uh in. Mihingte nangawn pen tua pan a hong piang hi cih tua hong sin khak uh teh, hih lai mun sanah Pasian hi cih a tel lote ading Pasian piansak hi lo hi cih amau hih American panin ah lai-ah a sin khak uh teh, Pasian hi kei mah ei cih pen hih i naupangte i sangkahkahte in ah hong sin pian ta uh. In tua dan ka ngaihsut teh, bangbang ahi zongin Pasian om mah hi, Pasian piang mah hi cih hih Lai Siangtho bulphuh in ah singkung lopate pen Pasian piansak hi cih en tetti i lah thei ding tua thupi sa ing ei. Piansakna ah Pasian piansak om in, Pasian in piangsak lo hi ci-a lai-ah a sin mawk uh zong na na mu, na na za kha ka hih ciangin ah hihte nih zong pen i ta i naute i phisian theih ding thupi sa ing ei. Lungdam hang ei. Ken khat hong gen ning aw, a dangten na ngaihsut kal un ah, kei bang ka neu lai om mawh pian in, kei Tedim ah khangkhia in ah, tangval no pasal no hi in vasa ben khawng uk nong e. Vasa ka ben ciang a vasa bu khawng mu thei mahmah bilbel in ah, khankhate khawng bang singdawn ah om lingleng in bun bang hoih khol lo in, huih khawng nakpi taka nung in guah khawng zu ziahziah in singkungte bang a hianghiang a kikep kei in ah, ahi zong tua ka vasa bu muhte pen na sia het lo, nambat khat maw. Sia vet lo, kisia lo, huih a omna sing hiang zong na kisia lo. Tua banah daiva cihte khawng bang a keuh uh ciangah a note ken mun, a keuh uh ciangah a tang a gol zaw deuh khat na om keuh kau in tua pen keuh het lo e. Keuh het lo in kei zong ka pu kiangah dong in ah, kei bel ka pu tawh kitam thuah in, pu hih bang ci dan ahi a dangte keuh in hih keuh kei si e ka cih leh, aman khangluite in hih pen vansap ci uh hi ci. In ah, ka cihnopna huihpi guahpi a om hun ah zong singkungte kitan ngeingai in om ta hang, tua singkung tunga vasa bu om pen kisia het lo in, a hiang zong kitan lo in, leilak a hawk khawng a tai zeizai hangin ah, tua hawk taina mun a kima om vasa bute, daivate zongin, vamimte zongin, a bu kician zong nei lote pen guah in na nawk se lo in, huihpite khawng na susia se lo in, tua pen a kem a cing khat om ahi tam maw cih pen tabawah tung panin ah ka muh theih khat tua hong hawmsawn nuam ing. A dang tampi tak omte kihawmsawn ngeingai dih ni leh. Kei experience khat gen nuam ngei kei zong. In mawtaw hawl in kum 18 khawng ka phak a kipat mawtaw hawl ci ni. In Malaysia bangah a kibung ding tam mahmah ahi ve, mawtaw a tungah van lei ang puak uh nangawn a lei a body tung pana buakhia zah donga om ahi ve, nak sawih mahmah. Tua pi a kipai ahi ve. Ina a kibut a le a khang pana hong nang set in hong nang kawmkawm, a kibut khak zenzen le hong nang kawmkawm ding cih nangawn tawh kipai mun haksate ah. Kei hiah si ziau thei, kei mai-ah zong tampi tak si, kei nungah zong tampi tak si. Bek tham lo a, suang ka puakna khat bang vuah suk lua mahmah ih cianga, a tawk a tun sial uh tui na vung inah tua tui ah mawtaw pei pen kipak thei den ahi ve. In tua mun ka pai lai bang uh i mi pen kei mai zong tampi tak si, kei nung mah zong tampi tak si. Ahi zongin kei pen ong kem khat om hi kei leh ka sih nading pen tampi tak hi mawk ei cih khat leh khat gen lai leng, mualtung khat kolh mangai ve tua mualtung pen. In falong nih khawng kigamla suk ding hinah a zan a guah tam mahmah tung lei Malaysia hinah singkung lopa om vet lo. In sa hong silak hinah tua teng mau kaikhia a botkhia mang uh hinah tua tung lei a khung pana zingsang tunga ka mawtaw a black sia inah a bawl dinga pai suk pen. Let khap khat khawng ka pai khit ciang piang ken cei cia kileh kik ding ka cih leh tua mawtaw kileh kik zo nawn lo khap khat khit ciang. Kileh kik leng mawtaw amah le amah paisuk ding, paisuk zaw ding, kileh thei nawn lo. Tua takah ka lungsim sungah thudang om nawn lo. Topa nong kep kei leh kei a man hi ziau. Ka sak pana mawtaw 50 bangin ong en inah kei ka paisuk ciang mawtaw ong mute inah a hawn a vekpi vua tum ziahziah ahi ve. Hih pa bel a si ding tai cia video bang man bang ong zaih om lai ahi ve. Ka cihnopna ah tua pen damtaka Pasian in ka lungsim sungah ka khut ka khe ong ciangsak lo in gia nih ai keh gia thum tawh pai ding cih ngaihsun lian. Pai inah black sik lo tua tawh paisuk ziau. A taw dong damtaka tungsukin a taw tun cianga pen lui kawm a tun siksuk ding cianga lampi pen bulldozer a taliana a hiu hin a kawi mahmah hi lai ve. Tua mun lianah damtaka paisuk thei cih pen piang lo ve, mihing ngaihsutna tawh hi thei lo ve. Tua ciang mual lah vei le taka singkung om lo. In a taw ah kua nuntak nading hi lo. Pasian om ei. Pasian kei ka nuntakna bang dinga hong deih cih pen ken tua lai pana tel ci ni ei. Tua cianga siatna ka kim ka pam ah tampi tak om mu ing, thei ing. Ahi hang Pasian hong kemin hih cianga a val lah hi se lo, a hai lua lah hi sam lo, a va cing lo lah hi sam lo. Topa a thei khom ciang dinga Topa nong koih pen Topa hoihna ka muhna hi. Lungdam ei. Lungdam hang ei. Inah a gen nuam zong tampi tak om kha ni, i hun hong cing lian ta i ciang inah, US lamte na hun man mahmah thei na hih manin na hun uh tampi hong guksak nuam keng. Inah lai khat na sim kha ing inah, I don't have enough faith to be an atheist. Pasian um lo zah dong dingin upna nei zo keng ci e maw. Tua laibu na sim leu cin hoih sa mahmah ing. Pasian um lo zah dingin upna ka upna in cin zo kei ci dia. I don't have enough faith to be an atheist. Tua cih khat na sim leu cin tua tengah a taktakin Pasian in mihingte hong bawl lo, leitung khempeuh bawl lo cih up ding sang a pil mahmah na khempeuh hih thei khatin bawl hi cih i up ding pen baih zaw thamtham hi. Aina, it takes a lot more faith to believe in evolution. Evolution ahi zong hih piansak ama thu hong piang tawm cih i up nadinga pen na tampi tak i ngaihsut ciang ki-um thei pan e. Haksa mahmah ding phial, upna pen tampi tak kisam ahi zong a pil mahmah khatin na khempeuh hih thei supernatural power nei khatin hih teng khempeuh design sisatin bawl hi cih pen i up ding baih zaw thamtham hi cih ka telsiamsak nuam hang. Tua manin Lai Siangtho in bang ci hiam a cih bangin ah i upsuk mai ding nakpi na kisam hi. Bang hiam cih leh Pasian in leitung a bawl laitakin Job tungah a cih mah bangin nang om na hiam ci ve maw. Nang na om bek hiam, nang hong kuppih ka hiam. Tua mah bang ei om lo, thei lo. Video zong na kizaih lo, man zong na kizaih lo, mattan om lo, Lai Siangtho sungah a kigelh teng sim lo. Evolution te i theory te zong en le hang, ya a neuno khat panin ah hong pai toh lai zong kuaman zong na mattan zong na ten tuan lo. Amau a nung ummawh kik tawh a proof bek uh. Nih tuak a upna kisam bek i upna hi ding a. Aina, i proof na ding upna tuak kisam. It's just a matter of faith. I ci dia, upna thu bek hi ziau. Tua ahih manin ah piansakna i upna dingin ah upna neucik bek kisam le la. Revolution te khawng hi, evolution te i upna dingin ah upna pen hi cia cia bang i neih kei la ki-um zo lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian pen i up ding haksa het lo hi, Kha Siangtho ngen lehang Pasian in hong umsak baih mahmah lel ding a, a cih bangbang i muhna tawh nungta hi lo in i upna tawh a nungta Khristian te hi hang ci tua pen son hang. Tua khit ciangin a khat leuleu ah Seeking for Allah, Seeking Allah, Finding Jesus a cih tua zong na sim leu cin hoih mahmah hi. Muslim khat i a thi in ah, Muslim sung Allah zong in ah, ahi zongin aman a muh pen Jesu hi. Mate, tua laibu zong na sim leu cin hoih mahmah hi. Tua in i upnate tampi tak a hong khang lo sak ding le mite tungtawn in ah, mite in Pasian bangci mu hiam? Tunin zong ei khat veivei den a i ci mu Adventist zong kisa, thuman nei zong kisa, ahi zongin ah i siate i hong gen ciang peuh in a nei kisa, i theih pen a nei kisa kha ahih manin ah tunin ken Pasian ka mu nai hiam? Maw, ken Pasian ka mu nai hiam? Lai Siangtho sung zong kigelh mah hi, ahi zongin kei a dingin Pasian pen kua hiam? Tua manin ah mite i, Noah te Pasian vanglian mah hi. Abraham te Pasian vanglian hi. Jacob te Pasian te vanglian hi. Goliath, David Pasian in Goliath zosak hi. Tua leh nang i Pasian in nang a ding bang hihsak hiam? Kei Pasian a vanglian hiam? Pasian tawh kei ka kimu nai hiam cih tuni in ah i kisit phat dingin ah kihanthawn nuam pahpah hang. Tua manin ah Pasian in leitung le vantung khempeuh bawl a, hih piansakna in i upna bulpi hi a, ei hong piangsakpa i theih ciangin i manphatna khang semsem hi. I ci diam? Tua manin ah tuni in a tawpna ah na kim na paam en lecin Pasian i piansaknate in lamdang takin ama itna hong lak ding hi. Ama itna hong musak ding hi. Tua manin ah Late lai-atpa in vante in Pasian vangliatna minthanna tangko a pulak a, ama khut tawh a sepnate pen huih khuate in ah hong pulak hi, hong lak hi ci. Tua hong lak zihziahnate pen en i muh theih kei leh ei bangci dan hi mawk ding? Mate, mu thei lo i hiam? Mi gen ciang bek tawh hi mawk hiam? In scientist tampi takte in hih astrologers te khong, space a paite in Christian te bangin vantung a kahto space a pai in ah nate muh ciang lamdang sa semsem, Pasian hoihna mu semsem. Aina, Pasian vangliatna mu semsem. Aw, hihte lamdang mah si e. Kei bang nung deuh khawng in ah tua IMAX Hubble mate, Hubble Space a tua Telescope Center pen tua i a discovery teng bang documentary tawh bawl uh na mu kha in ah, aw, hi zen mah ve mate, hih Orion Belt i cih Ellen White in a lai sunga te pen hih zah kawhawmpi khat om a, Nursery of Stars ti, aksite i, scientist ten aksite i, bangci ding hi a, a mucu sang uh i ci dia, a neu no nong paikhiatna, aksite hong suahkhiatna a cih liang uh, hih Orion Belt cihte khong, nebula te khong bang pen na en leu cin lamdang mahmah. Tampi tak mu lehang hih scientist te discovery tung panin na en zong vanpite, vantung i et toh ciang aksite i omziate a lunglut ten Pasian hoihna pen mu semsem ding hi. Leitak en suk ta lehang, hih ganhing note a kipan vantung en to in ni kha aksi en ta lehang, kim i paam en ta lehang Pasian hoihna i muh theih kei leh tuate sangin Pasian hoihna hong lak zaw ding a dang om nawn lo hi ci tuni in ah kiphawksak nuam hang. Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Ei tawh thungetna i nei dia? Aw le. Ok, thungetna khat nei khawm ni aw. Ai kei le sia, i themcik khat nang a tawpna in hong ngen suak vetve le, i themkhat thupulakna hong ngen ning in ah maw. Ok, ok. Aw le, kingai le. Ina. Lungdam mahmah ngei Doctor Khai. In, ei Indiana pawlpi pen, mate, i hamphatna ah Pastor Lian Pau nei. I upate, i siate, mipi cing vive bek hi lo a, hih hun sia kawmkal le ei a dingin ah thu manpha tampi tak, Lai Siangtho siam, thu lai tampi tak a sim, lai tampi tak a lihlate tawh en hun zang khawm thei nipi sia. Lai Siangtho bang ci khiat ding cihte tawh kisai bang sia tampi tak tawh hih banga kikum thei. Lungdam mahmah hang e, Topa'n thupha hong pia nuam mahmah hang. Doctor Khai, lungdam mahmah. Na gen dan, na hun zat dan, na hih dan maw, i banga, na om dan, na lesson hilh dan pen etteh tak cing mahmah in ah hoih mahmah cih khat maw. Lungdam hong ko nuam ung e. Mailam hun ah i nang hun ngah ciangin ah i hong ngen thei zel nungin maw, tua ciangin ah na hun tua danin ah ik sik het lo in ah hong zang o. Nang pen Sia Pau maw, na u Pau ka zahtak, ka lawm bawl mah bang, ka maingap mah bang nang zong maingap ing ei. Tua mah tekin pawlpi mite zong it mahmah maw. In na aw nem, na kampau, na gente hun tomno cik khat a thupi bekbek gen sitset, mate, thu gen sitset cih pen thupi mahmah hong sa ing. Lungdam in, mai nipi ciang zong hun na ngah leh hong tu inla, mai nipi ah i a lema le doctor mah, a sin mah ahi maw, Sumbawk, Philippine mah, Philippine mite, amah i sam ni in ah a lema le maw, Doctor Sumbawk, mai nipi ciangin ah aman lesson hong makaih theih ding in a kuamah tek hanciam ni in ah hun i zat theih ding maw. In Lai Siangtho hong hilh siate pen a nak sin, a sin taktak teu ci mai ni. Ei sang tampi tak a na lih la zawte ahih manin ah, hoih takin ah ei zong pilna ngah ding, hoih taka ngaihsiam ding cih pen pawlpi mite thupi mahmah hampha hang cih tuni in ah mu i hih manin, tuni in ah tawpna thu nong ngetna ah i Doctor Khai, hiah Mission News kigen in ah tua tawh kisai sumpi tu in ah kidong thei lian lo ahi hangin ah i kha khat cin ciang ai kei leh a hun khat ciangtan ka neihsa uh hi in maw. Tua ciang don ding a ka gel uh hi in ah sumpi tuamtuam hi ta leh tua i expend ai zong hih mission huhna sumte zong maw kidong ding cih ka gelsa uh om in tuate zong nang apna hong neihsak pah inla. Tua ciang tua device service pen ya Doctor Tuangpi, Pu Tuangpi maw, ding hi in ah, aman zong hoih takin ah hun laite bangmah nawngkai om het lo a, i sun hunpi hong zat theih nading tawh AY zong om lai-in, AY te ah zong hoih taka tuni bup hoih takin ah pawlpi mimal khat ciat zat theih ding tua zong apna hong nei suak pah in cih leh i tuni Sabbath School hong kikhawm pawlpi mimal khempeuh lungdam hong ko ngei cih mailam hun ah zong Mission News hi ta leh i kisehna tuamtuamte hoih takin ah sel het loin maw, Pasian nasepna hi ci-in ah nong pau-an ding uh pawlpi mi khempeuh hong zawn phapha ing ei. Bek tham loin ah kipiakkhiatna tawh lasakna a om a leh message hong khak unla a hun ciang ken hong hong ning cih zong hong zasak phapha ing ei. In hong kipiakkhia leh i va seh tawm pen i hong kinial ciang nuam lo maw cih khat hi in ah, kipiakkhiatna tawh Topa min phatna ahi zongin ah, thugenna hun ahi zongin maw, a om leh hong gen vuau cih hong tangko nuam ing ei. Lungdam ei leh tu in ah Sabbath School hun zawh lungdamna leh hun apna Doctor Khai a ap hi ni ei leh lungdam ei. Thu ngen khawm ni. A vanglian kong biak uh Topa, tuni in nangma hoihna le nangma sepnate a thakin nong laka nong muhsak manin ah lungdam pha mahmah ung. Ka tel zawh loh uh thu tampi tak om lai hi Topa, na Kha Siangtho kote tungah hong buak inla, nangmah in nungzuite kiangah na gen mah bangin Kha Siangtho hong tun ciangin amah in na khempeuh hong hilh ding hi na cih mah bangin, kote in nangma thu ka theih ding uh nong deihsak khempeuh ka tel theihna dingun na Kha Siangtho kote tungah hong buaksuk ta in. Amen. Tuni hih lai-ah hong kikhawm mite khempeuh, hong om thei lote ahi zongin ka kimuh khak man zong lungdam ung. Topa, mimal kim ciat tungah nangma Sabbath ni thuphate hong buaksuk inla, nangma itnate nidang sangin telzaw in, nangma hoihnate ka muh theihna dingun zong hunpha hong suaksak in. Hih natna tawh khakcipna thuakin nasep tan mi tampi tak a om hangin, hih hunte kote adingin thupha in nong heisak a, nangma thu manpha kikupkhop theihna dingun manpha takin nong zatsak manin zong lungdam ung. Topa, nang hong sun nuam mahmah ung ei. Nang hong bangin lungsim hoih le nuntak hoih tawh nangma deih bang nungta nuam mahmah ung. Ahi zongin mihing tha le mihing i hanciamnate tawh cingzo het lo ka hih manun, nangmah in tuni-in na Kha Siangtho tawh kote hong makaih inla, nangma deihna bang nuntakte nungta thei-in, nangma nong deihsak nop itnate nei a, khat le khat nangmah hong sun semsem ka hih theihna dingun nong tonpih dingin zong kong ki-ap lai uh hi. Topa, nangma tate in nangma nasepna dingin ah a khenkhiat uh sumpite nangmah in na thei khin zo hi. Amaute na sansak inla Topa, nangmah in naupang no in nangma kiangah ngasa tawn nih le khomun puma hong ap ciangin mi tampi tak adingin na kicinsak mah bangin tua bang a sem thei Topa kong neih manin lungdam lua ung. Amaute i sumte zong nangmah in nangma nasepna dingin a tangzai zaw dingin nong zatsak ding zong hong um le hong muang ka hih manin ah tua bang Topa kong nei uh na min kong phat uh hi. Hong zatsak in, hong sansak ta in. A vanglian Topa, den ciangin zong nuntaknate zomin nangma nong deihsakna tawh hu nong piak a leh kote in nangma biakpiakna zomto lai ding hi ung. Tua hunte ah hong makaih ding Doctor Tuangpi ahi zongin, mimal kim ciat i internet te ahi zongin, ka zat uh vante ahi zongin, nangmah in thupha hong piaksak inla, dawimangpa i buaisaknate kote in tuak kha loin, nuamtakin nangmah biakpiakna le nangmah muhna, nangmah tawh kilawmtatna hunpha ka zat theihna dingun zong nangmah in hong makaih lai ta in. Mailam ciangin ka geelnate uh zong nangmah in hong thukimpih inla, Topa aw, nang in kote geelna san a hoihzaw na neih leh zong nisimin, zankalin, sunkalin hong hopih inla, khat le khat in kilawmtatna le nangmah kong muh theihna ding hunphate ka gelsiatna zong, makaite pilna sepna zong hong pia lai ta in. A diakin Pastor Lian Pau zong Indianapolis kima omte le na tate a makaihna ah tuucing bangin an a vakna, ama tungah tha na guan inla, a kisam bangin an a vak zawhna dingin Topa pilna sepna, thahatna, cidamnate na pia in. Pawlpi mite khempeuh zong amaute kithutuakin nangmah vangliatna tawh nong kumkik madong kithutuak taka na a semkhawm thei le nangmah nong kumkikna a manlangsak tuam nasepna a hanciam mi khat ciat a suah theihna dingun zong pilna sepna le nangmah lunggulhnate hong ngahsak ta in. Topa, nong kumkik ding ngaklah mahmah ung. Hong mu nuam mahmah ta ung. Hih leitung nuntakna cimtak lua ta ung. Nong kumkik ciangin kote khat zong hong mangngilh kei inla, laktohna ah gualnuamin nangma kiangah, aw ka ngakngak Topa, nang pai ta maw, a ci thei kim dingin kote a tawntungin ka nuntakna uah nong makaih a nong tonpih ding ka Topa Jesu khat bek min suangin hehpih ngenin hih thu teng nang angah hong lui-in kong ngak, kong kiapui kong biak Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah hang ei. Amen. Lungdam hang ei.